Nyei fai mienh muoz, mbuo buangh jienv norm kuaaiv ga'naaiv naaiv, njiec maaih mangc mv buatc oc. Baac se hiuv duqv gorngv mingh buonc zingh njiec njipv deix. Laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv zipv mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih ndorm aengx daaih nqaang yiem naaiv baaix ceng Tin-Hungh fai yiem biauv juangc zoux leiz-baaix fai ndaamv-jauv muangx dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo hnangv duqv maaih nyungc qangx weic buangh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm a'hneiv duqv buangh dauh gorx heuc wuov Lai Zou Dorc nyei cing-jaa heuc Jiem Wuonh nor, yie mbuo mienh muoz buatc dangh maengh oc. Mangc gaax gorx meih yiem haaix, sin yie mbuo buatc dangh maengh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh yienc jauv. Laengz zingh daaih nziaauc yie mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Jiex daaih hiuv duqv gorngv mbuo yiem zuqc norm qangx naaiv maaih jiu-baang mienh tengx mbuo jangx taux. Yie ganh faaux daaih mbuo daaux nzung mienh yaac ninh mbuo zuqc fioux wuov microphone, mv baac laengz zingh mbuo jiu-baang doic maaih mienh tengx mbuo jangx taux. Mbuo camv dauh yiem faaux daaih gorngv hnomv nor jiu zuiz mborqv oc, mv baac ninh mbuo mienh muoz tengx mbuo jangx taux mbungh baengc nyei jauv ninh mbuo fongc horc wuov bun jienv naaiv gorngv waac nyei. Mbuo buang nzuih mv baac naaiv nor ga'naaiv maaih dorngx buang nyei. Ninh mbuo zoux ziangx laengz zingh Tin-Hungh oc, bun janx maaih za'eix zoux ziangx leiz nor, mbuo mienh jiu-baang doic tengx mbuo jangx taux mbungh baengc nyei jauv ninh mbuo fongc horc. Leiz nor gorngv yie ganh mv jangx taux lorqc. Ih ndorm haiz mienh muoz gorngv heuc ninh mbuo mv nqoi nzuih gorngv mbuox, mv baac laengz zingh oc mienh muoz, bun meih mbuo jangx taux simv baengc nyei jauv, bun mbuo laengz zingh mbuo fongc horc bun ninh mbuo nor. Mbuo dangh mbuo oc dongh wuov dengv longc liuz zuqc siou jiex fai ganh dauh nor aengx wuov ninh mbuo fongc horc duqv camv nyei haaix nqaang wuov sang mbuo nor oc, mingh wuov zorqv. Laengz zingh Tin-Hungh tov ceix fuqv bun oc. Jiex daaih ndau wuov mbuo nyei zunh mbuox waac hnangv jiex daaih wuov norm leiz-baaix wuov domh nauz gorngv taux wuov mbuo ninh mbuo fongc horc wuov buang nzuih ga'naaiv wuov oc, ninh mv maaih fangx mv baac ninh mbuo dongh domh nauz duqv gorngv jiex daaih liuz nor, mienh muoz qiemx zuqc longc nor mingh sangx yiem wuov cengx guangv wuov oc. A'jangv haiz maaih mienh mbuox daaih gorngv yie mbuo mv maaih slide yiem gu'nguaaic bun mbuo buatc mv baac yiem mbuox mbuo duqv hiuv gorngv haaix dauh eix duqv mingh sangx nor, sangx yiem wuov cengx guangv wuov oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jiex daaih mbuo gorngv taux wuov jiex daaih nyei se domh nauz duqv gorngv jiex nyei dongh wuov mbuo fongc horc ninh duqv box ging taux mbuo norm leiz-baaix mbuo oix fongc horc taux wuov suangx bun Việt Nam mienh wuov oc mienh muoz. Ih ndorm mbuo zaeng bienh da'hnangv jiex daaih nor oc, i nzunc oc. Zeiz oc, daauh nzunc. Mv zaeng bienh. Oc, liuz haaix dauh oc, yie jangx dorngc tov zuiz oc nduov. Haaix dauh maaih hnyouv fongc horc nor tov mingh buangh fongc horc bun domh nauz oc. Oc, da'faanh yaac duqv fai ganh bun domh nauz duqv nyei oc. Dongh wuov naaiv se gorngv taux wuov dongh jiex daaih wuov norm leiz-baaix domh nauz gorngv taux mbuo fongc horc bun jiex Việt Nam mienh maaiz suangx wuov oc. Liuz jiex daaih nduov aengx box dangh mbuo mbuo duqv hiuv, mbuo ih hnyangx nyei houc Yesu cuotv seix hnoi se mbuo dingc daaih longc naaiv 12 hlaax 19 naaiv oc. Mbuo dangh mbuo tiuv ndaangc liuz nor dongh hnamv daaih mienh muoz taux dingh gong hnoi hnangv mv zuqc zoux gong, mv baac se gorngv buangh zuqc zoux gong hnoi nor gaax tov gaax duqv cuotv maaih mbuo juangc jienv houc Tin-Hungh nyei cuotv seix hnoi oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor nor ih zanc hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Maaih hnyouv fai, yie bungx ndortv hnyouv fai? Mv maaih oc. Hnangv nor mbuo juangc nyei daux gaux oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceng meih, taaih meih, bun yietc norm leiz-baaix beiv jienv mbuo jiu-baang doic bieqc cuotv mingh daaih duqv Ziouv baengh orn. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun njiec mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm yaac yienc jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh baaix ceng Tin-Hungh. Gunv mbuo maaih deix daaih taux naaiv, maaih deix yiem nzamc-jauv muangx dienx taaih fai yiem biauv mangc YouTube nyei mienh yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh oc. Duqv orn hnyouv ih ndorm yiem nzung, yiem zunh doz waac, yiem nyungc-nyungc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix, tov Singx Lingh dorh yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh Singx Lingh dorh naaiv daux gaux korv leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dangh la'kouv gorx mangc la'mbiouh mbiouh nyei. Mv baac yie youx ga'nyungc mv oix dangh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv nzuonx taux naaiv Ziouv nyei cing dingc. Ninh ndorm se buatc mienh zoqc nyei. Ndau wuov mv baac mbuo se yietc zungv aengx juangc jienv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh orqc. Ndau wuov gengh longx haic, yietc hnyangx jiex Thanksgiving norm hnyangx lamh jomc aqv. Ndau wuov maaih ziex nyungc Tin-Hungh zinh zoux mbuoqc horngh yiem dauh dauh nyei maengc. Yie lengc jeiv yie mbuo ganh nyei maengc mbuo buatc mbuoqc horngh nyei jauv cuotv camv nyei oc. Liuz nor za'gengh ndau wuov Ziouv Yesu naaic ninh mv goiv guangc dongh haaix dauh ziepc zuoqv fu-sux ninh oc. Liuz nor camv tangv naaic lingc meih ganh nyiec zoux beih ndongc haaix yaauc mv baac meih hnyouv mv yaauc nor, Tin-Hungh naaic maiv ceix fuqv oc. Mbuo oix zuqc gengh ziepc zuoqv njiec mbuo hnyouv naaic zuqc yaauc, mbuo hnyouv naaic cing-nzengc nor, maiv gunv hnangv nor baac Ziouv lorz meih bingx ninh mbuo bueix yietv hnamv ninh hnyouv mi'aqv oc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuox yie ziouc jomc mbuo tengx yie daux gaux. Yie ganh hiuv duqv zaah yie ganh naaic nyei zingh nyeic yiem nzung nyei jauv. Liuz yie setv mueiz yie maaic wuov recording studio aqv oc. Liuz camv haic zoux hingh nzung ndau wuov dienx taaih wuov ninh mbuo heuc yie baaux camv, mv baac yie mbuo zanc mbuo yie mv bingx ndau wuov, yie ganh lorz duqv nyungc baav yie mbuo hobby yie mbuo i hmuangv ninh mbuo oix mingh gorx ndau wuov yaac mv zeiz hiking oc. Yie mbuo oix nyei, yie mbuo gengh oix haic. Liuz yie mbuo norm-norm ti, norm-norm maaih deix ti zuqc mingh i nzunc nor, yie oix haic. Yie liuz nor, mv baac yie mingh atv nzung, dongh mv dauh janx naaiv ninh zoux duqv yaauc haic bun yie nzung. Liuz ninh qatv mv baac jaaix nyei, ninh mbatc mongh mongh oc. Liuz nor yaac go haic. Naaiv mbuo baaux nzung mienh naaic atv nzung mv qiex naaic mv zeiz norm ziangh hoc yaauc oc. Nzunc baav ninh aav mv yaauc hnangv, ninh naaiv daaih naaic, ninh daaih dongh norm อาทิตย์ naaic ninh dongh hnoi ninh maaih haih tengx meih haaix nor meih mingh taux naaic dangh meih qiex mv benx. Liuz meih daaih zuqc cuotv nyaanh oc. Liuz nor yie funx mingh funx daaih nor yie maaic aqv. Yaac maaih camv bung nyei yie mbuo connection oc, Janx-Baeqc Miuh daaih fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh mienh. Nor yie naaic ninh, ninh njaaux yie, ninh gorngv mbuox yie, Amanda, ndau wuov yie mbuo Janx-Baeqc Miuh sieqv dorn naaic zungv maaih recording studio camv haic loh, benx pandemic daaih. Yie njaaux ninh mbuo longc haaix nyungc nyungc. Naaiv ninh mbuox liuz yie, yie mbuo order oc, yie mbuo maaic daaih liuz, nzung camv haic, yie zoux hingh, yie gengh zoux hingh daaih ndui ndui nyei, yie mbuo deix mv oix zoux daaih naaiv yie kungx tuix bouc nyei. Hnangv nor naaic yie yaac dorngc Tin-Hungh caux jienv oc. Yie hiuv duqv yie ganh zingh nyeic mingh bung, yie fiev nzung nzengc, mbu'ziex diuh yie baaux naaic yie fiev nzengc. Nzung naaic yaac fiev mv horpc nyei hnyouv nor yie mv oix baaux. Liuz nor, Singx Lingh yietv dorh naaic siepv gorx yietc diuh nzung naaic meih fiev 2 โมง hnangv, cuotv daaih kuv muangx gorx, gorngv Singx Lingh mv dorh ziangh hoc meih ziangh อาทิตย์ guinh tin guinh nzengc nqorngv naaic mun gorx daic, mv baac hnangv hnamv cuotv. Mv baac Singx Lingh oix dorh ziangh hoc naaic fiev daaih naaic gengh kuv muangx gorx yaac orn duqv mienh hnyouv. Liuz ziex bung ziex longc ninh mbuo yaac message daaih, messenger daaih, longc nyei nzung oix, mv baac yie ganh mau nyei qangx yie mingh sau henv haic. Yie hiuv duqv yie dorngc Tin-Hungh dongh naaic oc. Liuz naaic, yie gorngv zaqc mbuox mbuo, yie mbuo oix, yie hmuangv yie mbuo faaux lomc njiec mbong faaux ndoqv, ih zanc yie caux zuqc ninh ditv zuqc daaih oix nyei oc. Yie mbuo lo ih hmuangv oix, yie mbuo mv mingh zoux nyungc waaic lorqc, yie mbuo mingh zoux naaic hnangv. Mv baac hnangv gorngv, ndau wuov naaic se yie maaih ziangx season nyei, yie norm-norm coc hoc ninh yietv cuotv nyei coc hoc nor mbuo zuqc gaanv jienv mingh. Yie taux ziangx coc hoc nor mbuo yaac dingh oc. Liuz nor se mbuo gox mbuo zuqc qiemx zuqc mingh sorngx qaqv nyei, mbuo yaac gox mbuo mv liuc leiz mbuo buonv-sin nor. Taux meih mv haih gengh nor meih qiex daaih gengh mv benx weic zuqc meih haih jienv gengh naaic meih nyei pump up meih nyei lung oc, meih nyei wuov piom nqoi. Ndau yie mbuox mbuo yietc zungv maaih ziex nyungc haih tengx benefit duqv nyei liuz tengx jienv yie daux gaux ndau wuov nyei zingh nyeic mingh bung ndau nor, yie focus mingh naaic, yie focus oix fiev nzung, yie ganh oix fiev nzung haic, mbuo mv hiuv yie hnangv naaic maaih deix yie sekv sekv. Aav dangh yie fiev nzung daaih, aav dangh yie ganh, maaih deix mienh nyei fiev daaih waac yietv puix aqv, naaic fiev nzung naaic oix zuqc maaih jienv waac-puix jienv mingh oc. Yietv puix jienv naaic ninh kungx muangx hnangv meih la'guaih nzaaux joux zotv naaiv nzaaux joux zotv wuov, cuotv daaih yaac mv benx oc. Hnangv nor naaic lungh ndiev mienh haaix dauh haih fiev nzengc aqv. Liuz nor, yietc nyungc yie zuotc duqv dongh naaic liuz, mv zeiz yie zuotc oc, naaic Tin-Hungh Singx Lingh dorh yie zoux. Yie mv haih, yie ganh yietc joux yie mv haih, yie duqv naaic yie maiv nyungc za'eix, yie maiv cong-mengh. Mv baac Tin-Hungh yietv dorh naaic mbuoqc horngh naaic ziex nzunc cuotv daaih, yie ganh muangx muangx, hov, naaic yie fiev daaih nor, naaic fungc hnoi fiev duqv cuotv naaic oc. Liuz yie qiemx zuqc mbuo tengx, qiemx mbuo dengv ndau wuov, yie njiec buonv daaih zoux, yie mv longc yietc ndorn nyaanh. Yie njiec buonv daaih yie zoux, yie fu-sux Ziouv Tin-Hungh weic bungx cuotv lungh ndiev. Ninh mbuo hnangv gorngv dauh dauh gaax mienh nyei zingh nyeic fih hnangv, maaih deix mbuo zunh doz, maaih deix mbuo zoux ziex nyungc mingh juangc gong, mv baac nyei zingh nyeic yie zaah mangc mingh mangc daaih, yie gengh really into norm oc. Mbuo mv goiv buatc yie ndorm ndorm muoz la'guaih buonc yie baaux cuotv jaax fungx bun mienh ndorm ndorm muoz mangc, yie la'nyauv nyei, yie naaic mv horpc nyei hnyouv yaac mv bungx cuotv aqv. Maaih deix yie laaih nyei, yie baaux dangv da'yietv caux coux delete gaengh guangc. Ziex bung nor tor daaih gorngv naaic gaax yie delete guangc liouh jienv bun ninh muangx. Yie gorngv, yie mv zeiz hungh hec ndongc naaic nyei, yie oix bun mbuo muangx nyei ziangh hoc dongh yie baaux nyei, mv baac taux ziangh hoc yie mv oix delete gaengh guangc oc. Liuz nor yie naaic dongh nyungc ga'naaiv mienh. Liuz mbuo naaiv la'guaih buatc yie ndorm ndorm muoz muoz souv jienv huaav gorngv mbuox mienh gorngv, yie mv zoux hnangv nor, yie taux nyei ziangh hoc mv ready, yie gengh mv bungx cuotv. Liuz ziex nzunc ninh mbuo gorngv, Lai aac, meih nzung naaic kungx muangx haic aqv, bungx zuqc cuotv. Yie gorngv, No, naaic mv gaengh ready. Yie la'nyauv nyei, gengh zorqv mbuo yie, yie zoux haaix nyungc yie zuqc zoux longx nyei, mv longx yie daaih mv longc aqv. Yie hnangv nor nyei aqv. Zouv la'hangx baaux nzung nyungc yie hnangv nor nyei, yie nyungc weic zuqc yie fu-sux Tin-Hungh yie oix zuqc zoux longx nyei bun ninh. Ninh nyei waac ninh cuotv mingh naaic jiex joux naaic haih orn duqv mienh hnyouv. Gorngv zoux mv zuqc naaic yie yaac dongc jienv yie gamh nziex nyei aqv. Liuz maaih longc mv zuqc naaic yie maiv longc aqv. Gorngv longc zuqc zuqc nor yie buatc horpc aqv, yie bun mienh zaah liuz longc duqv yie bungx cuotv hnangv nor oc. Yie hnangv nor laengz zingh oc. Nyungc mbuo yietc zungv jiez sin taux jienv baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Ok, zuotc jienv duqv oc, mv norm ziangh hoc mbuo tov fongc hoc guanh cuotv oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, kungx meih nduqc dauh hnangv bun yie mbuo maaih lamh hnamv, yaac haih njoux yie mbuo, yaac haih buatc nzengc yie mbuo, yie mbuo zoux haaix nyungc, yie mbuo hnamv nyei sic, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Ziouv aac, meih hnoi-hnoi guangc zuiz bun yie mbuo, meih hnoi-hnoi korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo lengc jeiv, yie mbuo laengz zingh taux meih, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx meih goux jienv yie mbuo, yietc kang zaux-bieqc lamz jienv faaux. Ndau wuov yie mbuo hnyangx-jeiv gox jienv njiec, yie mbuo ziangh hoc yaac maaih nitv fatv jienv meih mingh. Ziouv aac, bun yie mbuo norm-norm qangx, dongh yie mbuo maaih ziangh hoc oix fu-sux meih, bun yie mbuo maengc, yie mbuo hnyouv ziepc zuoqv nyei bun meih. Mv baac lengc jeiv yie mbuo yaac oix bungx dongh meih ceix fuqv bun yie mbuo duqv yiem duqv nyanc, maaih lamh hnamv yiem meih nza'hmien, bun yie mbuo jangx taux meih, meih nyei buonc, yie mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei win nzuonx bun meih oc. Zoux meih gong, meih gong gengh camv haic, maaih ziex dauh gengh hiuv meih, maaih ziex nyungc mienh yie mbuo caux, maaih ziex nyungc mienh yie mbuo caux jienv mbuo bieqc hnyouv taux ninh mv gaengh hiuv meih nyei, ninh mbuo ziangh maengc ndongc haaix kouv. Yie mbuo gengh korv-fiqv haic, yie mbuo qiemx zuqc ninh mbuo hiuv duqv meih, ninh mbuo yaac yietc zungv benx wuov ndorpc njiec daaih gengh lorz mv buatc jauv mingh aqv. Yie mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh maaih ziex nyungc zoux meih gong. Tov yie mbuo gengh ziepc zuoqv fongc horc bun, tengx Ziouv nyei naamh nyouz ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang muoz-doic zungv dauh dauh yiem naaiv. Meih buatc nzengc yie mbuo hnyouv, buatc nzengc yie mbuo hnangv haaix nor fu-sux meih. Tov Ziouv Tin-Hungh oc ceix fuqv bun, guangc zuiz bun yie mbuo, yie mbuo zoux mv taux nyei dorngx, yaac bun yie mbuo jaa henv tipv qaqv zoux jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh daux gaux koi yie mbuo hnyouv dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Longx aqv, naaiv mbuo mbenc ziangx buang norm microphone nyei ndie, mba'hnoi naaic bun jienv yie, daaih la'kuqv mingh. Baengh orn ndorm bun taux mbuo jiu-baang. Ih ndorm mbuo maaih i ziex nyungc box liuz yaac juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, mv baac aengx maaih yietc nyungc gong-bou dongh wuov mbuo jiu-baang horpc zuqc juangc jienv zoux. Mbuo horpc zuqc juangc jienv dengv weic zuqc mbuo benx juangc sin nyei mienh. Liuz wuov Ging-Sou yaac maaih yietc nyeic mbuox ziangx mbuo hnangv haaix nor liepc jiu-baang, hnangv haaix nor dorh jiu-baang nyei gong, hnangv nor liuc leiz jiu-baang nyei gong, liuz aeqv, hnangv haaix nor mbenc gong-mienh zoux gong yiem jiu-baang. Hnangv naaic mbuo nyei jiu-baang se duqv maaih yietc nyeic nyei liepc jiu-baang daaih taux ih zanc. Ih ndorm ei jiu-baang mienh gox duqv box bun jiu-baang duqv hiuv gorngv mbuo maaih ziex yiemc gong yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz, yaac qiemx zuqc ziex yiemc gong-mienh. Mbuo kuang daaih lauh aqv. Mbuo kuang caa zuqc sou-biuv, aengx caa zuqc m'sieqv dorn guanh nyei bieiv. Za'gengh nor aengx maaih da'nyeic yiemc nyei mv baac ndo wuov mv deix i kang gong nor mbuo mv duqv ndo wuov gong-mienh daaih lauh deix aqv. Liuz aeqv, duqv zipv fienx gorngv maaih mienh guaax hnyouv taux norm gong. Liuz jiu-baang mienh gox duqv caangh laangh, caangh laangh liuz yaac box bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh duqv hietv hnyouv, duqv orn hnyouv m'nyingv buv daaih liuz ninh yaac duqv caux yie mbuo jiu-baang mienh gox buangh liuz, yie mbuo duqv zaah naaic liuz ninh, yaac duqv box bun jiu-baang. Dorh mingh aengx tengx jienv zaah yietc hlaax nyieqc lengh deix mi'aqv. Weic zuqc jiu-baang mienh gox nyei m'zing yaac mangc mv duqv jangv, maaih camv nyungc yie mbuo yaac mv hiuv. Jiu-baang ndo wuov jiu-baang doic mbuo se benx yietc norm hmuangv doic, mbuo nyei m'zing tengx jienv mangc, mbuo nyei m'normh tengx jienv muangx, ndo wuov taux yietc dauh mienh nyei maengc. Gorngv maaih dorngx mv horpc fai mv puix, mbuo horpc zuqc caangh laangh nor, jiu-baang mienh gox yaac oix zuqc caangh laangh. Horpc zuqc hietv njiec fai yie mbuo yaac oix zuqc ndo wuov hietv njiec. Hnangv naaic mbuo duqv 10 hlaax ndaamv wuov duqv box bun jiu-baang mienh duqv hiuv gorngv m'nyingv buv ninh duqv maaih hnyouv oix zipv mv norm m'sieqv dorn guanh nyei bieiv, benx ndo wuov borng-buoz mienh nyei gong yiem jiu-baang gu'nyuoz. Hnangv naaic, ih ndorm tov div jiu-baang mienh gox yaac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem mbuo jiu-baang nyei nza'hmien, box bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo a'hneiv haic maaih dauh hietv hnyouv taux mv norm gong liuz yaac laengz siev maengc, laengz fungx maengc zipv mv norm gong. Ih ndorm mbuo oix ei jienv jiu-baang dingc daaih nyei yietc nyeic, oix orn naaiv nyingv muoc. Mv baac ndaangc mbuo ndo wuov orn ninh, oix maaih deix Ging-Sou ndo wuov juix bun mbuo duqv hiuv. Yiem Ging-Sou duqv njaaux yaac duqv porv mengh taux ziex yiemc mienh. Mbuo buatc nqaengc nyei yietc yiemc se jiu-baang mienh gox nyei maengc horpc zuqc benx haaix yiemc mienh. Ndo wuov Ging-Sou yaac gorngv jienv maaih yietv maaih nyeic. Mv baac ih ndorm mbuo mv zeiz orn jiu-baang mienh gox, mbuo orn taux borng-buoz mienh. Meiv-Guoqv nyei waac heuc deacons se bun taux m'jangc dorn, deaconess se bun taux m'sieqv dorn. Ninh mbuo maaih mbuox hnangv nor, mbuo mienh nor daaih kungx maaih yietc norm mbuox gorngv borng-buoz mienh. Hnangv naaic ih ndorm mbuo oix orn yietc dauh borng-buoz mienh. Yie ndo wuov dorh mbuo mangc taux biei norm zor, biei norm zor. Da'yietv norm zor se zaah taux puix duqv benx jiu-baang nyei borng-buoz mienh. Jiu-baang mienh gox yaac duqv zaah liuz. Jiu-baang mienh meih mbuo yietc zungv yaac duqv zaah liuz. Mv maaih dorngx guaix taux ih hnoi, mv baac yie mbuo mv duqv zipv gorngv maaih mienh mv buatc caux fai maaih mienh buatc haaix norm dorngx wuov mv puix duqv, liuz aeqv, oix zuqc dingh njiec, oix zuqc hietv njiec fai. Jiu-baang mienh gox yaac mv maaih haaix dauh duqv zipv taux gorngv maaih jiu-baang mienh ndo wuov maaih dorngx maiv a'hneiv fai zipv mv duqv nyei jauv fai benx ndo wuov doix-dekc nyei jauv se mv maaih. Liuz aeqv, ndaangc mbuo zipv haaix norm gong, mbuo ganh naaiv mbuo oix zuqc ndo wuov nyei caux Tin-Hungh jiu tong ndaangc. Mbuo ganh caux Tin-Hungh jiu tong mangc gaax, ndo wuov mbuo nyei maengc Tin-Hungh haih longc duqv nyei fai? Liuz aeqv, mv deix gong-bou naaiv mbuo haih zipv duqv nyei fai? mbuo haih ndau wuov nyei maaih hnyouv liuc leiz duqv nyei fai? Hnangv naaic, ndau wuov nyei zien-zien mv dauh mienh ninh zaah ninh ganh nyei hnyouv ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh yaac hietv hnyouv ninh. Liuz ninh zaah liuz ninh ganh, ninh haiz maaih hnyouv guaax taux, liuz yaac maaih hnyouv oix zipv norm gong, liuz cingx daaih gorngv cuotv daaih jiu-baang mienh gox duqv maaih buonc ceng jienv zaah. Hnangv naaic se da'yietv bun Tin-Hungh zaah mbuo, da'nyeic mbuo ganh zaah mbuo ganh caux Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv mbuo maiv nzaeng qiemx mbuo nyei qaqv, mv nzaeng qiemx mbuo nyei ziangh hoc, liuz mbuo yaac mv nzaeng qiemx Tin-Hungh nyei gong-bou. Da'faam jiu-baang mienh gox caux jienv jiu-baang duqv zaah, zaah liuz buatc ndau wuov puix duqv nyei, horpc zuqc nyei, liuz mbuo ei jienv Ging-Sou da'yietv Ti^mo^tai da'faam zaang da'betv mingh taux 11, gorngv taux jiu-baang mienh nyei borng-buoz mienh, gorngv taux ndau wuov jiu-baang nyei borng-buoz mienh, deacons fai ndau wuov deaconess nyei qualification, dongh wuov mbuo puix duqv nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, da'betv yiemc jiez gorn, jiu-baang nyei borng-buoz mienh fih hnangv oix zuqc benx mienh taaih nyei mienh. Ninh mbuo gorngv nyei waac haih kaux duqv zuqc, maiv hengx hopv diuv, yaac maiv mauv zinh zoih. Da'betv yiemc gorngv taux m'deix ndau wuov qualifications fai gorngv taux m'deix maengc, horpc zuqc maaih m'deix maengc. Da'juov, ninh mbuo oix zuqc longc cing-nzengc nyei laangh fim sienx wuonv Tin-Hungh nyei mbiaangx yaangh cuotv daaih nyei zien leiz. Longc nzengc laangh fim, longc nzengc hnyouv sienx wuonv Tin-Hungh bun mbiaangx yaangh cuotv daaih nyei zien leiz. Naaic benx da'juov yiemc paaiv nyei waac. Da'ziepc yiemc, haaix dauh oix zoux borng-buoz mienh, oix zuqc seix ninh mbuo ndaangc. Mbuo yaac ndau wuov buatc ngingv nyei maengc yiem naaiv jiu-baang ninh zoux nyei gong jiex yiemc, jiex daaih mbuo yaac buatc liuz jiu-baang aengx duqv tengx jienv zaah. Oix zuqc seix mangc ninh ndaangc. Buatc ninh mbuo maiv maaih dorngx daanh nor, gunv paaiv ninh mbuo zoux naaiv nyungc gong aqv. Da'ziepc yiemc mbuox mbuo hnangv nor. 11 yiemc, fu-sux Ziouv nyei m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, oix zuqc maaih mengh dauh longx, maiv gorngv waac-huv, haih zanv duqv ganh, yiem maanc sic yaac zoux hnyouv zingx nyei mienh. Hnyouv zingx yiem Tin-Hungh, hnyouv zingx yiem hmuangv doic, hnyouv zingx yiem jiu-baang, hnyouv zingx yiem laangz zaangc. Naaiv se benx hniev nyei waac dongh wuov Ging-Sou duqv paaiv njiec bun taux benx borng-buoz mienh. Da'nyeic norm zor se gorngv taux zieqv Yesu ganh gorngv nyei waac. Zieqv Yesu ganh gorngv nyei waac yiem Yo^han 15 zaang 16 yiemc. Ziangh zien mbuo benx ndau wuov Ziouv nyei gong-mienh, se mbuo duqv jaa-ndaangc, jaa-ndaangc duqv Ziouv dingc mbuo nyei hnyouv, ginv mbuo ndaangc mi'aqv. Zien-zien mbuo ei mbuo nyei hnyouv nor, mbuo mv oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic haaix diuc? Weic zuqc aqc mangc gaax jangx wuov mbuo zuqc simv ziex nyungc, guangc ziex nyungc, mbuo zuqc zaangv mbuo nyei maengc. Mienh maaih ziex norm dorngx mienh mingh duqv, mbuo maiv mingh. Ziex nyungc mienh zoux duqv, mbuo mv zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei gaengh gengh hepc nyei. Dongh za'gengh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh yangh nyei gaengh naaic gengh hepc nyei, mv zeiz jauv hlo jauv jangv nyei mienh. Hnangv naaic Ging-Sou caux mbuox mbuo yiem Yo^han 15 zaang 16 yiemc. Ging-Sou hnangv gorngv, Maiv zeiz meih mbuo ginv yie, se yie ginv meih mbuo. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh ziangh biouv camv, dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei biouv. Hnangv naaic, meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc ceix wuov nyungc bun meih mbuo. Yesu paaiv mbuo benx ninh nyei bou, bun ninh nyei ndiangx ziangh nyei biouv cuotv camv, cuotv hiaangx, cuotv daaih bun ganh dauh haih duqv juangc jienv nyanc, bun ganh dauh haih duqv juangc jienv longc. Mbuo benx Ziouv nyei gong-mienh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor jangv Tin-Hungh nyei gong, bun haih tengx duqv ganh dauh. Mbuo nyei buoz haih tengx duqv ganh dauh. Mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc ganh dauh qiemx zuqc nyei jauv. Mbuo nyei m'normh haiz ganh dauh nyei mun, ganh dauh qiemx zuqc nyei dorngx. Mbuo nyei buoz-zaux haih mingh taux ninh mbuo nyei dorngx, mingh tengx ninh mbuo. Naaiv benx Yesu ginv mbuo daaih ziangh biouv camv, ziangh biouv gitv. Hnangv naaic, tov ndau m'nyingv faaux. Maaih deix Ging-Sou nyei waac oix juix bun m'nyingv, weic zuqc mbuo benx ndau wuov Tin-Hungh heuc daaih, ginv daaih nyei gong-mienh. Mbuo gengh maaih Ging-Sou nyei waac hniev nyei, Ging-Sou nyei waac jienv nyei bun mbuo. Hnangv naaic, yie oix doqc, yie oix juix deix Ging-Sou bun m'nyingv liuz, aav dangh setv mueiz daaih fu waac njiec aengx maaih yiemc Ging-Sou oix juix bun m'nyingv. Ziangx liuz yie mbuo jiu-baang mienh gox oix juangc jienv maan orn ninh, orn ninh benx yietc dauh bieiv. Liuz aeqv, setv mueiz daaih oix bun m'nyingv gorngv taux deix ninh nyei mouz deic, ninh dingc daaih yiem benx naaiv m'sieqv dorn guanh nyei bieiv, oix zoux nyei gong mingh wuov ndaangc hingv. Mbuo jiu-baang hnangv haaix nor maaih buonc dengv taux ninh, mbuo jiu-baang hnangv nor maaih buonc haih orn hnyouv ninh yiem mv deix gong. Hnangv naaic, oix ndau wuov nyei tov juix mv deix waac bun m'nyingv. Ndau wuov janx waac nor gorngv daaih aengx gauh maaih deix yietc nyeic, oix charge m'nyingv yiem mv deix Ging-Sou. Da'yietv, yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'4 zaang 14 mingh taux 16. Maiv dungx bungx ndortv Ziouv bun meih nyei zingh nyeic caux banh zeic. Tin-Hungh bun mbuo yietc dauh yietc dauh mienh nyei zingh nyeic banh zeic camv haic. Maaih deix mbuo bungx laangc nyei longc weic Tin-Hungh, maaih deix mbuo mv bungx laangc longc, maaih deix mbuo ndau wuov haih longc yiem ganh norm dorngx. Mv baac da'yietv se maiv dungx bungx ndortv Ziouv bun meih nyei zingh nyeic fai meih nyei banh zeic. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'4 zaang 14 caux 16 yiemc gorngv, maiv dungx bungx lorz meih duqv zipv daaih nyei zingh nyeic, dongh zuangx mienh gox aav dangh yie mbuo oix maan jienv meih, yaac maaih mienh douc Tin-Hungh nyei waac wuov zanc meih duqv daaih nyei zingh nyeic. 15. Naaiv deix jauv oix zuqc liepc fim liepc eix jorm hnyouv zoux, weic bun zuangx mienh buatc meih bieqc bou. 16 yiemc, oix zuqc faix fim, longx-longx nyei goux jienv ganh caux ganh njaaux nyei doz-leiz. Meih longc hnyouv zoux nor, meih ziouc njoux duqv ganh yaac njoux muangx meih nyei waac wuov deix mienh. Da'nyeic, maiv dungx la'kuqv meih duqv zipv orn daaih nyei gong-mengh caux gong-bou. Yiem Da'nyeic Ti^mo^tai da'1 zaang da'6 caux da'7 yiemc. Da'6 yiemc gorngv, weic naaiv yie tengx meih jangx jienv yie maan jienv meih wuov zanc, Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic meih oix zuqc bun hnangv douz nor hiaangx daaih. Da'7, Tin-Hungh ceix bun meih se maiv zeiz gamh nziex nyei hnyouv. Ninh bun meih nyei hnyouv maaih qaqv, bun meih hnamv mienh yaac haih gunv duqv ganh. Naaiv benx da'nyeic kang. Da'faam, maaih buonc juangc jienv siouc kouv. Maaih buonc juangc jienv jiu-baang mienh gox siouc kouv. Hnangv nor, oix tov ndau wuov fu waac njiec, ndau wuov cuotv daaih doqc mv deix Ging-Sou bun m'nyingv. Liuz aeqv, aav dangh setv mueiz daaih yie gorngv nqa'haav laai wuov norm zor. Setv mueiz daaih yie gorngv nqa'haav laai wuov norm zor liuz jiu-baang mienh gox daaih daux gaux weic meih. Laengz zingh Tin-Hungh, oix jaa mv yiemc Ging-Sou bun m'nyingv muoc. Wuov, Baulo ninh jaa bun Ti^mo^tai, ninh jaa bun Ti^mo^tai. Mbuo hiuv duqv zoux Tin-Hungh naaiv mbuo, zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh naaiv, mbuo zuqc ndaam siouc kouv nyei jauv oc, yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz weic fu-sux Tin-Hungh doix-dekc, maaih mienh doix-dekc, mbuo yaac oix zuqc juangc jienv ndaam-dorng diev kouv. Mbuo cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong zunh kuv fienx, mbuo yaac oix zuqc siouc kouv. Naaiv se Baulo ninh njaaux taux wuov Ti^mo^tai. Ninh gorngv, yie yiem, yie zuqc doqc 3 yiemc. Ninh gorngv, Yie nyei dorn aac, meih oix zuqc kaux Giduc Yesu ceix bun nyei en henv jiez daaih. Meih haiz yie dorng jienv zorng-zengx mienh camv nyei nza'hmien njaaux wuov deix waac. Meih oix zuqc jiu bun ziepc zuoqv nyei mienh, dongh maaih banh zeic njaaux mienh wuov deix. Naaiv se gorngv meih zoux yietc dauh borng-buoz mienh, maaih meih nyei gong-mienh nyei, meih oix zuqc mangc samx mangc ei jienv ziepc zuoqv nyei, wuov bun dongh hnyouv ziepc zuoqv nyei mienh wuov deix wuov haih borngz duqv meih. Da'faam yiemc ninh gorngv, Meih oix zuqc caux yie mbuo maaih buonc siouc kouv naanc hnangv Giduc Yesu nyei kuv baeng. Hnangv nor wuov, mbuo zoux bieiv nyei mienh naaiv se hnangv dorng baeng nyei mienh nor, mbuo oix zuqc zoux bun mbuo nyei baeng-bieiv buangv hnyouv mbuo. Hnangv nor yaac fih hnangv nyei, Baulo ninh beiv taux mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv, mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mbuo mv zeiz zoux daaih bun baamh mienh a'hneiv mbuo. Mbuo longc Tin-Hungh a'hneiv mbuo hnangv nor, mbuo oix zuqc siouc kouv. Baamh mienh naaic ninh mbuo haih dorh-dekc mbuo, mbuo oix zuqc kaux wuonv deix yiemc Ging-Sou naaiv bun mbuo maaih hnyouv qaqv. Haaix zanc mbuo buangh zuqc sic, mbuo jangx taux Ging-Sou orn mbuo hnyouv, bun mbuo haih henv daaih souv duqv wuonv nyei nyungc wuov. Hnangv nor wuov, faaux duqv nyei oc. Nqa'haav laai wuov norm zor se zoux ei. Zoux ei. Zoux ei, Yesu orn sai-gorx nyei mou zeiv. Mbuo buatc Yesu duqv orn sai-gorx mbuo, liuz sai-gorx mbuo yaac ei jienv norm mou zeiv zoux, liuz mbuo nyei jiu-baang yaac ei jienv norm mou zeiv. Se Gong-Zoh sou 6 zaang 6 yiemc. Zuangx mienh dorh naaiv deix sai-gorx mingh gong-zoh mbuo wuov, gong-zoh mbuo ziouc maan jienv ninh mbuo daux gaux. Zinh ndaangc sai-gorx mbuo yaac qiemx zuqc gong-zoh maan jienv buoz daux gaux. Aengx yiem Gong-Zoh sou 12 zaang, 13 zaang 3 yiemc, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux, aengx longc buoz maan liuz, Mbaa^naa^mbatc caux Saulo ziouc paaiv ninh mbuo mingh mi'aqv. Hnangv nor, tov yietc zungv jiu-baang mienh gox cuotv ei jienv zinh ndaangc mbuo buatc gong-zoh mbuo hnangv haaix nor orn jiu-baang mienh, borng-buoz mienh, gong-mienh daaih liuz haih duqv ndo wuov nyei juix ninh mbuo cuotv. Hnangv nor mbuo yietc zungv jiu-baang mienh gox cuotv daaih mbuo oix zorqv buoz maan jienv ngingv, maan jienv ngingv daux gaux weic ninh, daux gaux weic ninh duqv orn ninh benx yietc dauh borng-buoz mienh liuz, haih duqv bun ngingv taan taux ninh dingc oix zoux nyei gong. Ndaangc, tov zuiz ngingv, ndo wuov nyei, ndaangc ngingv ndo wuov nyei, oix naaic ngingv nyei waac. A'jang yie doqc wuov deix Ging-Sou caux Fu Waa Njiec doqc wuov deix Ging-Sou, yietc zungv duqv gorngv njiec daaih nyei jauv-louc, ngingv buangv hnyouv buangv eix zipv mv norm gong-bou nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh. Nor mbuo ndo wuov, mbuo Yiem wuov ndaangc nyei gong Tin-Hungh yaac buatc, Tin-Hungh yaac hiuv, Tin-Hungh ganh dorh jauv yuonx jauv oc. Yie mbuo fungx nyingv caux nyingv nyei hmuangv doic caux jienv nyingv njiec, bun Ziouv Tin-Hungh bun nyingv njiec yaac maaih buonc yiem ga'hlen dengv jienv nyingv, yaac yiem nqa'haav fongv jienv ninh, lomh nzoih laanh caengx laanh yiem Ziouv nyei gong gu'nyuoz. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Naaiv se benx yietc nyungc longc jienv nyei bun yie oc. Yie daaih nzuonx mingh yie zuqc zanc-zanc doqc mangc, zanc-zanc ndau wuov njaaux yie ganh. Zingx buo da'nyutc wuov, gorngv dorngc nyutc ga'naaiv wuov, dang yietv aengx daaih ninh yie mangc baengh haic, yie mangc nangh buatc. Da'yietv yie laengz zingh Tin-Hungh hietv hnyouv yie jiu-baang nyei gong oc, weic zuqc hnangv a'jang goi weiv gorngv nor, yie se mbenc yie ganh daaih camv hnyangx aqv. Yiem yie cuotv mingh hnamv daaih zuqc naaiv 48 hnyangx nyei dorngx, yie mv duqv juangc jienv jiu-baang zoux gong, mv baac yie zoux gong yiem ga'nyiec, maaih yie mbuo ZZMD wuov. Hnangv naaic yie mbuo nyei ZZMD naaiv norm term jomc benx 8 hnyangx mi'aqv. Hnangv naaic, liuz naaiv yie daux gaux lauh nyei, yiem da'yietv norm term jomc wuov yie daux gaux taux ih zanc hnangv naaiv se benx 4 hnyangx nyei dorngx, yie daux gaux weic jiu-baang nyei gong. Hnangv gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, yie aengx haih da'nqaang nzuonx daaih juangc jienv jiu-baang fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih buonc aengx duqv da'nqaang. Da'nyeic yie laengz zingh yietc zungv mienh gox caux jiu-baang bun qangx yie aengx duqv nzuonx daaih borqv jienv gong mingh, weic zuqc yie kungx haiz yie nyei gong mv gaengh ziangx yiem jiu-baang, yie oix zuqc borqv jienv mingh hnangv nor. Yie laengz zingh haic. Liuz jiex daaih yie oix mbuox mienh muoz mbuo gorngv, yie oix dorh jienv mienh muoz mbuo lorz dorngx longc nyaanh oc. Lorz dorngx longc nyaanh dongh wuov meih mbuo siou daaih lauh ndaauv nyei nyaanh, dongh mbuo camv nyei, mbuo zungv siemv duqv maaiz haaix nyungc, siemv duqv longc haaix nyungc. Maaih deix mbuo oix qiemx zuqc longc haaix nyungc, mv baac mbuo siemv duqv longc zeiz nyei fai? Yie ganh yaac fih hnangv nyei. Maaih deix naaic yie siou nyaanh daaih yie haiz, o, haaix nyungc naaic yie haiz qiemx zuqc yie oix longc nyei, mv baac yie mangc mangc, aa yaa, naaic jaax-zinh jaaix naaic, yie siemv duqv longc, yie mv longc an njiec mi'aqv. Mv baac mbuo bun mbuo siev duqv longc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Aamen nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz hnangv naaic bun mbuo siev duqv longc ganh nyungc mbuo siev mv duqv, mv baac mbuo zuqc siev duqv bun Tin-Hungh oc. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih nyei aqv. Tin-Hungh bun mbuo daaih, norm-norm sa'lengx Tin-Hungh bun mbuo daaih. Hnangv gorngv mbuo siev mv duqv longc yiem Tin-Hungh nza'hmien, taux mbuo mingh buangh ziangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo maiv waac dau Tin-Hungh hnangv nor oc. Hnangv naaic mbenc jienv hnyouv oc, mbenc jienv hnyouv taux dih hnyangx bun mbuo lomh nzoih jorm hnyouv yietc zungv aengx gapv jienv nzuonx daaih ndau wuov buoqc zaangc Tin-Hungh yaac jorm hnyouv nyei weic Tin-Hungh nyei gong. Liuz yie dorh, yie oix borqv faam daaih liuz yie oix gorngv nyei jauv se oix porv mengh taux mbuo m'sieqv dorn nyei gong-bou oc. Porv mengh taux mbuo m'sieqv dorn nyei gong-bou caux jienv yietc yiemc yietc yiemc gong-mienh nyei qualification oc. Hnangv naaic, liuz yie ganh se naaiv norm gong yie oix gorngv nyei naaiv se yie ganh yie mv haih zoux mv duqv, yie qiemx zuqc mbuo jiu-baang tengx. Yie yaac qiemx zuqc gong-mienh caux jienv yie. Mv zeiz gorngv yie benx bieiv liuz yie haih, yie dunh yunh nzengc, se mv zeiz hnangv naaic oc. Yie se benx yietc norm maaih nyienh hnangv. Yie benx Tin-Hungh nyei qiex hnangv. Benx yietc norm maaih nyienh daaih dorh jienv mbuo, bun mbuo gorngv, o, maaih laanh mienh liuz dorh jienv mbuo nyei ndau wuov guanh zoux gong hnangv nor hnangv oc. Se yie ganh se mv maaih yietc nyungc banh zeic. Cuotv liuz meih mbuo tengx yie dengv yie, cuotv liuz meih mbuo tengx meih mbuo dengv, norm gong yaac mv haih mingh, mv norm gong yaac mv haih maaih nyungc. Hnangv naaic mbuo jiex daaih hnangv naaic nor mangc taux mbuo nyei gong-bou. Zoux naaiv yie ga'nangc. Orqc, mbuo nyei gong-bou se hnangv naaiv. Da'yietv, mbuo maaih Ging-Sou horc orqc. Mbuo maaih Ging-Sou horqc Sunday School yiem leiz-baaix ndorm naaiv taux dih hnoi zuqc mbuo koi daaih wuov nyungc. Ih zanc nor se dangh gaengh maaih mv baac bieqc dih hnyangx mbuo nyei gong borqv jienv mingh. Haaix zanc Sunday School koi nor mbuo maaih borqv jienv mingh. Liuz nor yiem haaix mv gaengh hiuv, liuz taux fatv deix maanc aengx gorngv mbuox. Liuz Ging-Sou horqc naaiv se haaix dauh yaac bieqc duqv nyei oc. Da'faanh mv nqemh mbuo jiu-baang mienh, m'sieqv dorn gunv bieqc duqv weic zuqc mbuo hnamv daaih gu'nguaaic naaiv nor mbuo yaac maaih m'jangc dorn yiem naaiv gu'nguaaic liuz m'sieqv dorn mbuo gapv zunv nziex yiem ga'ndiev hnangv qongx fai mv gaengh hiuv mv gaengh dingc. Hnangv naaic haaix dauh yaac bieqc duqv oc. Da'nyeic, gong-mienh hoqc Ging-Sou yietc hlaax yietc nzunc. Mbuo oix zuqc maaih dongh wuov gong-mienh, aav dangh yie oix longc nyei gong-mienh wuov duqv daaih, dongh mv deix gong-mienh naaiv aqv, mbuo oix zuqc maaih hoqc Ging-Sou yietc hlaax yietc nzunc. Weic hnangv nor weic oix zuqc maaih jiex daaih ziangh hoc nyei mbuo mv maaih, maaih qangx mbuo zoux gong kouv nyei, zoux gau mbuo bungx guangc mbuo mv oix zoux orqc. Liuz hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih hoqc Ging-Sou, juangc jienv hoqc Ging-Sou bun mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh, yietc zei fu-sux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc yietc zei nitv Tin-Hungh fatv, mbuo yietc zei fu-sux Tin-Hungh, yietc zei zoux Tin-Hungh gong, yietc zei hnamv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo zoux Tin-Hungh gong mbuo za'naaic mau faeqv guangc mi'aqv, mbuo mv oix zoux aqv. Hnangv naaic orqc, mbuo mv hietv hnyouv hnangv gorngv mbuo mv hoqc hiuv, mbuo kungx zoux jienv gong mingh hnangv. Mbuo kungx oix bun mbuo nyei gong cuotv daaih naaic, doix dongh mbuo nyei hnyouv hnamv wuov, mbuo kungx oix bun mbuo nyei gong cuotv daaih naaic ninh longx jiex wuov nyungc. Mbuo nyei hnyouv kungx haaix nor hnamv jienv mingh hnangv naaic nor, mbuo nyei hnyouv mbuo haih leih go Tin-Hungh weic mbuo buatc gong gauh jienv. Tin-Hungh se mv zeiz oix mangc mbuo nyei gong-bou, mbuo zoux duqv longx jiex fai hnangv nor ninh mv zeiz oix mangc naaic, mv baac ninh oix mangc mbuo nyei hnyouv. Ninh oix mangc mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh. Tin-Hungh longc mbuo nyei hnyouv hnangv. Hnangv naaic jiex mingh da'faam, m'sieqv dorn gapv doic jiu tong yietc hnyangx i nzunc, dongh mbuo yietc zungv jiu-baang doic oc, jiu-baang nyei m'sieqv dorn hnangv jiex daaih nor mbuo ndau wuov yietc hnyangx, yiem naaiv mingh mbuo yietc hnyangx gapv zunv mbuo maaih jiu tong i nzunc. M'jangc dorn yaac daaih duqv nyei oc. Hnangv gorngv maaih buonc oix caux jienv jiu tong doic mbuo daaih duqv nyei. Hnangv gorngv mbuo yiem biauv ndoqc mbuo gunv caux jienv mbuo nyei cai-doic daaih orqc. Ndau wuov mv maaih hnyangx-jeiv mbuo gunv daaih jiu tong. Nziex taux naaic nziex haih benx mbuo maaih potluck mbuo juangc jienv nyanc deix orqc, nyanc, juangc jienv nyanc, juangc jienv hopv, juangc jienv jiu tong. Aav fai dongh wuov mbuo nitv fatv doic nyei wuov, mbuo gapv jienv yietc guanh yietc guanh nyei zoux lai-hnaangx daaih yaac duqv. Aav fai maaih qangx mbuo zouv domh zouv yiem naaiv jiu-baang yaac duqv. Hnangv nor deix yiem deix taux ziangh hoc mbuo nyei gong-mienh dingc. Da'feix, m'sieqv dorn wuic oc, m'sieqv dorn wuic i hnyangx maaih nzunc. I hnyangx maaih nzunc, se weic jiex daaih naaic mbuo yietc hnyangx maaih nzunc naaic ba'laqc maac haic bun mbuo zoux gau mbuo za'naaic haiz mv maaih deix mueiz nyei wuov nyungc. Hnangv naaic nor bun mbuo saa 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 nor bun mbuo haih duqv mbenc mbuo nyei hnyouv. Ndau wuov wuic naaiv za'gengh benx yietc nyungc longc jienv nyei bun mbuo weic zuqc bun mbuo haih hoqc lauh lauh, bun mbuo haih hoqc hlo hiuv maaih qangx mbuo yaac haih cingv ga'nyiec nyei mienh daaih, ndau wuov benx gorngv waac nyei mienh dorh ganh nyungc nyei za'eix daaih bun mbuo hnangv naaic daaih njaaux mbuo. Liuz naaic hnangv jiex daaih mbuo, yie zorqv deix nyungc zeiv jiex daaih naaic weic zuqc mbuo cuotv ga'nyiec maaih deix yaac gorngv mv haih mingh, go haic. Hnangv naaic yie zoux daaih yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz yaac mv daaih. Liuz mv baac yiem naaiv mingh yie oix bun mbuo yietc zungv dongh hnyouv nyei. Loz hnangv gorngv mbuo mv hoqc hlo yiem Tin-Hungh, hnangv naaic nor mbuo za'gengh namx haic. Mbuo mv hoqc hlo yiem Tin-Hungh, mbuo mv haaix ndau maaih haaix nyungc mbuo mv mingh zipv Tin-Hungh nyei fuqv, hnangv naaic mbuo piatv ziex nyungc dongh wuov mbuo oix hoqc hiuv nyei jauv oc. Hnangv naaic tov mbuo lomh nzoih juangc jienv, juangc jienv oc. Da'faanh maaih haaix nyungc tov mbuo lomh nzoih juangc jienv, gunv yiem haaix bun mbuo haih mingh duqv nyei, mv maaih haaix nyungc bun mbuo haih mingh duqv nyei, mbuo juangc jienv mingh hoqc hiuv nyei jauv. Da'hmz, cuotv guoqv, cuotv guoqv zoux nyei gong se benx haengh douh nyei gong. Benx haengh douh nyei gong i hnyangx fai buo hnyangx mbuo oix maaih nzunc. Yie oix dorh jienv mbuo cuotv nyiec mingh mangc taux haengh douh nyei gong, cuotv mingh mangc taux Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Qiemx zuqc ndongc haaix naaiv cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong naaic yietc nyungc za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mingh taux buatc ninh mbuo jomc kouv ga'naanh deic-bung nyei dorngx naaic, ninh mbuo za'gengh ngorc Tin-Hungh nyei fuqv oc. Za'gengh ngorc, mv hnangv mbuo yiem naaiv bungx nqoi nyei deic-bung mbuo mv ngorc Tin-Hungh. Mbuo mv ngorc lorz Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac ganh norm deic-bung naaic ninh mbuo za'gengh ngorc bun mbuo haih duqv cuotv mbuo nyei kuh yiem nyei dorngx mingh mangc taux ganh norm deic-bung. Nziex gauh camv naaic haih benx Janx-Taiv, Janx-Laauv, Janx-Wietc^naam, Janx-Kaeqv deic-bung. Mv baac maaih camv norm dorngx nyei mbuo corc mv gaengh duqv mingh, za'gengh camv haic. Mbuo mingh naaic za'gengh diqv dien gorqv yaac mv taux oc. Liuz hnangv naaiv gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix mbuo daux gaux jienv mingh, dongh haaix norm dorngx mbuo mv gaengh taux wuov, Tin-Hungh, tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo nor mbuo haih mingh hnangv naaic. Weic zuqc yie buatc cuotv daaih yiem zoux yie mangc YouTube naaic buatc ninh mbuo maaih jaax Aa^me^li^gaa naaic ninh mbuo za'gengh mingh taux ziex norm dorngx naaic, mv gaengh maaih mengh, mv gaengh maaih haengh douh taux jiex, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx jiex. Ninh mbuo zoux nyei jauv naaic za'gengh lengc ganh nyungc korv-lienh haic ninh mbuo oc. Hnangv naaiv mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo maaih mv guanh mienh daaih nor mbuo haih cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, fai jiu-baang mienh haaix dauh haih oix caux jienv mingh yaac duqv nyei. Hnangv gorngv dongh wuov mbuo haih mingh duqv camv deix nyei dorngx nor, yie orn hnyouv mbuo jiu-baang mienh haaix dauh oix mingh gunv mingh duqv. Mv baac dongh wuov mbuo mingh zuqc jienv nyei dorngx nor, wuov nyungc nor zuqc maaih bouc nyei oc. Maaih bouc nyei mbuo mv haih mingh camv ndongc haaix. Da'luoqc mv kang cuotv mingh mangc jiu-baang oc, cuotv mingh mangc jiu-baang dongh wuov haaix dauh mienh gox mienh ndoqc, ninh mbuo qiemx zuqc mbuo mingh orn hnyouv, maaih mv guanh mienh cuotv mingh mangc. Weic zuqc yie gorngv yie mv maaih mv kang aqv, mv baac maaih i deix dauh jiu-baang doic mienh ninh mbuo gorngv maaih mienh gox mienh camv dauh nyei, ninh mbuo mv haih daaih zoux leiz-baaix, ninh mbuo yaac yiem biauv ndoqc. Maaih deix naaic ninh mbuo fu'jueiv yaac ndau wuov mangc mv taux, dorh mv taux ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh ndoqc yiem gorx biauv naaic za'gengh haih siangx benx baengc nyei, mv maaih mienh mingh orn hnyouv. O, yie hnangv naaic, yie hnamv mingh hnamv daaih ninh se daaih aengx jaa mv kang oc, aengx jaa mv kang. Mv kang naaiv se benx ndau wuov jiu-baang nyei gong. Yie gorngv naaiv benx jiu-baang nyei gong se hnangv gorngv kungx bun sieqv dorn daaih nor nziex hniev haic, bun sieqv dorn guanh nor, mv baac za'gengh yie aengx jaa jienv liuz, mv baac hnangv gorngv i hmuangv naaic haih mingh maaih qangx naaiv gauh longx jiex, gauh longx jiex i hmuangv zuqc mingh ndau wuov daux gaux orn hnyouv taux ganh dauh. Liuz jiex mingh mbuo mangc taux ndau wuov qiemx zuqc nyei gong-mienh. Qiemx zuqc gong-mienh maaih hnangv naaiv: da'yietv, sou biuv, zingh koux, deix yietc nyungc yietc dauh. Liuz jiex mingh da'faam, i dauh mbenc siouv mienh, i dauh mbenc nyienz a'nziaauc nyei mienh. Weic zuqc hnangv naaiv, weic haaix diuc yie gorngv oix maaih i dauh? Weic zuqc i dauh nor tengx ninh mbuo naaic ninh mbuo gauh maaih dorngx caangh laangh. Liuz maaiz ga'naaiv yaac duqv bun nqoi doic yietc dauh mingh yietc norm dorngx, maaiz deix fai juangc jienv naaic ninh mbuo mv nangc kouv yietc laanh mienh nyei. Yie jangx zuqc jiex daaih wuov yie kungx maaih goiv ganh tengx yie hnangv, ninh kouv gau, ninh yietv maaih wuic maaih haaix nyungc naaic ninh stress gau liuz ninh zungv bueix mv njormh ziangh muonz nyei. Hnangv gorngv taux wuic ziangx ninh za'gengh kouv haic. Hnangv naaiv nor gorngv mv nzunc mbuo oix maaih yietc nyungc i dauh nyienz yaac fih hnangv nyei. Hnangv gorngv maaih i dauh nor ninh mbuo maaih ndau wuov i nyungc, ndau wuov maaih gauh maaih za'eix wuov nyungc. Da'hmz, daux gaux guanh doic jangx mbuo gorngv taux gu'nguaaic cuotv mingh mangc jiu-baang wuov oc, se dongh naaic aqv. Jiex daaih mbuo mangc taux puix duqv zoux nyei mienh, qualifications, naaic ndau wuov mbuo yiemh yiemc, mv gunv mbuo zoux hlo fai zoux faix nyei gong, mbuo daaih oix zuqc puix duqv zoux nyei mienh wuov nyungc. Mbuo daaih oix zuqc maaih mbuo nyei puix duqv zoux nyei jauv, oix zuqc maaih mbuo nyei qualification nyei wuov nyungc hnangv nor. Da'yietv, mbuo daaih hiuv duqv mi'aqv, daaih oix zuqc benx ndau wuov mbuo MEC nyei jiu-baang mienh. Hnamv daaih ga'nyiec mienh maiv haaix dauh daaih oix zoux, ndau wuov oix zoux mbuo norm gong, mbuo daaih hiuv mi'aqv, mv zuqc porv mengh. Da'nyeic, oix zuqc benx zoix yungz jiex nyei Giduc mienh. Da'faam, lingh wuonh benx domh mienh, oix zuqc lingh wuonh benx domh mienh. Da'feix, fiem-fingx doix-dangc. Da'hmz, zuqc maaih hnyouv fu-sux. Hnangv haaix nor, oix zuqc gorngv da'yietv da'nyeic juangc jienv. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc maaih benx zoix yungz jiex? Weic haaix diuc oix zuqc benx lingh wuonh hlo? Weic zuqc hnangv gorngv mbuo nyei lingh wuonh mv benx domh mienh, mbuo mv benx zoix yungz jiex nyei Giduc mienh nor, mbuo zoux gong naaic mbuo mv haih zoux mingh oc. Mbuo mv haih zoux mingh. Mbuo zoux taux ndaamv-jauv mbuo guangc mi'aqv. Aav dangh mbuo haiz mienh gorngv joux waac mv horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac guangc mi'aqv, weic zuqc mun mbuo, mbuo mv haih zoux mv duqv oc. Fai mbuo, aav dangh mbuo buatc ganh dauh zoux mv doix mbuo nyei hnyouv, buatc ninh mbuo mv ndongc mbuo, mbuo yaac gorngv doqc ninh mbuo. Maaih deix mv daan mbuo ganh gorngv hnangv, maaih deix mbuo yaac haih iu jienv mbuo nyei doic zoux doqc dongh mbuo mv oix wuov dauh yaac maaih. Hnangv gorngv mbuo nyei lingh wuonh benx domh mienh, mbuo benx zoix yungz jiex nyei mienh, mbuo mv maaih nyungc fiem-fingx, zaaix deix mbiaauc deix, mbuo haih juangc jienv guangc zuiz bun laanh duqv, mbuo haih juangc jienv ceix laanh duqv wuov nyungc. Hnangv gorngv mbuo mv maaih mv deix i nyungc nor, za'gengh aqc haic. Diqv dien hnangv mbuo yaac puotv guangc ba'zang zaux mi'aqv. Diqv dien waac mv horpc fai mbuo yaac ndau wuov zoux bun mbuo mun hnyouv haic, mbuo yietc liuz yaac mv haih longx orqc. Zinh naaic benx naanc yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv hnangv naaic. Liuz hnangv naaiv se daaih gorngv yiem yiemh gong mienh ninh oix zuqc maaih zoix yungz jiex nyei Giduc mienh, zoix yungz jiex nyei maengc, lingh wuonh oix zuqc benx domh mienh. Hnangv liuz ninh nyei fiem-fingx ninh oix zuqc doix-dangc. Weic haaix diuc yie gorngv fiem-fingx oix zuqc doix-dangc? Hnangv gorngv weic zuqc fiem-fingx doix-dangc se mbuo mv cou jiex ndaangc yaac mv muonc jiex ndaangc. Hnangv gorngv mbuo cou jiex ndaangc, hnangv gorngv mbuo nyei fiem-fingx nor muonc jiex ndaangc nor, mbuo kungx samx mangc ganh dauh zoux nyei sic horpc mbuo fai mv horpc orqc. Hnangv naaic nor, hnangv gorngv naaiv nyungc mienh, hnangv gorngv mbuo maaih nyungc fiem-fingx nor, mbuo nyei fiem-fingx muonc jiex ndaangc. Naaiv nyungc mienh nyei fiem-fingx da'yietv hoic zuqc ninh ganh. Hoic zuqc ninh ganh, ninh za'gengh kouv haic, hoic zuqc ninh ganh. Da'nyeic hoic zuqc juangc gong zoux nyei mienh. Hoic zuqc juangc gong zoux nyei mienh, mv haih zoux mingh deic. Liuz hnangv gorngv mbuo nyei fiem-fingx naaic cou jiex ndaangc, cou jiex ndaangc nor, hnangv ninh zoux sic gorngv waac naaic ninh mv samx hlang mv samx aiv, ninh ndau wuov la'guaih gorngv, gorngv daaih mun zuqc ganh dauh ninh yaac mv gunv aqv, gorngv daaih mv horpc ganh dauh ninh yaac mv gunv aqv. Ninh dauh, ninh nyei hnyouv ninh hnamv cuotv naaiv haaix, ninh gorngv hnangv wuov mi'aqv, ninh mv hnamv ndaangc. Ninh mv hnamv ndaangc dangh ninh gorngv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc muangx siepv gorngv zoqc zeiz nyei saah. Hnangv naaic oc. Liuz hnangv gorngv mbuo maaih fiem-fingx doix-dangc, hnangv gorngv mbuo maaih fiem-fingx doix-dangc nor, mbuo gorngv waac zoux sic naaic ninh maaih bouc nyei. Gorngv waac zoux sic naaic ninh maaih bouc nyei. Liuz bun ganh dauh naaic caux mbuo oix benx doic juangc gong zoux oc. Naaiv nyungc mienh naaic ninh nyei hnyouv naaic orn-lorqc. Ninh ganh nyei hnyouv ninh orn-lorqc liuz ninh yaac bun caux dongh ninh nyei gong zoux gong doic nyei mienh caux ganh dauh maaih njien-youh baengh orn, haaix dauh yaac oix caux ninh juangc jienv gong zoux oc. Liuz hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh tengx mbuo bun mbuo haih maaih naaiv nyungc fiem-fingx wuov nyungc. Da'hmz, maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh oc. Ninh oix zuqc maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv gorngv ninh ganh mv zeiz Tin-Hungh heuc ninh, ganh dauh heuc ninh, buatc ninh daaih ninh maaih nyungc zingh nyeic heuc ninh nor, aav dangh ninh nziex heuc ninh, ninh zoux dangh mv baac ninh zoux mv mingh. Oix zuqc ninh ganh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Ninh ganh haiz Tin-Hungh heuc ninh wuov nyungc. Ninh ganh haiz Tin-Hungh heuc ninh nor, ninh zoux jienv mingh, ninh hoqc hiuv jienv mingh. Dingc hnyouv, commitment, yie gorngv duqv zuqc nyei fai mv hiuv duqv. Ninh yaac oix zuqc dingc hnyouv nyei oc, ninh oix zuqc maaih commitment nyei wuov nyungc. Hnangv gorngv mbuo mv maaih dingc hnyouv nyei jauv naaic, weic zuqc mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic, mbuo za'gengh oix zuqc longc ziangh hoc. Mbuo za'gengh oix zuqc siev camv nyungc nyei oc. Za'gengh oix zuqc siev camv nyungc nyei maaih qangx naaic. Maaih qangx naaic, ndau wuov mbuo zuqc siev mbuo nyei njormh jaax, siev qaqv, siev zinh nyaanh zoux ziex nyungc nyei weic Tin-Hungh. Hnangv gorngv mbuo mv maaih siev duqv nyei jauv nor, za'gengh aqc haic zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo oix zuqc maaih siev duqv nyei, ndau wuov ziex nyungc. Liuz jiex mingh, da'cietv, bun mbuo junc yiem lingh wuonh oc. Bun mbuo junc lingh wuonh weic zuqc mv deix waac naaiv mbuo zanc-zanc ndau wuov haiz mbuo ganh nyei jiu-baang mienh gox yaac njaaux mbuo yaac zanc-zanc maaih nyei. Liuz da'yietv gorngv flexible, adaptable, mv baac maaih deix ninh mbuo heuc available, mv baac yie mbuo longc adaptable, liuz taux teachable. Yie la'kuqv mingh yie mv jangx ndau wuov an mienh nyei, faan mienh nyei. Mv baac bun mbuo gorngv, bun cing gorngv mbuo junc yiem lingh wuonh hnangv gorngv mbuo maaih nzengc. Naaiv ninh maaih douz nyei fai? Mv nangc longc guenx naaiv. Hnangv gorngv mbuo maaih nzengc mv deix naaiv biei nyungc oc. Mbuo maaih nzengc mv deix, mv zeiz biei nyungc, mbuo maaih nzengc mv deix. Mbuo maaih nzengc naaiv da'nyeic mingh taux da'luoqc naaiv nor, mbuo haih maaih mv deix. Zeiz nyei aqv. O, ziux mv bung. O, yie ziux hnangv gorngv cuotv naaiv nyei, tov zuiz. Mv longc jiex. Hnangv gorngv mbuo haih maaih, mbuo maaih nzengc mv deix nor, mbuo benx duqv mv deix aqv. Hnangv nor oc. Liuz hnangv nor weic zuqc mbuo oix zuqc benx kungx. Mbuo zuqc ndau wuov mv zeiz benx kungx, mbuo zuqc benx hungh hec, zipv duqv siang nyei za'eix, zipv duqv ganh dauh njaaux mbuo zoux dorngc nyei jauv. Hnangv gorngv mbuo mv maaih mv deix fiem-fingx nor, za'gengh, mbuo mv maaih mv deix fiem-fingx nor, aqc haic bun mienh njaaux mbuo. Mbuo zoux dorngc nyei dorngx mbuo yaac maiv oix laengz, maaih zuqc mbuo mienh naaic maaih deix naaic mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv zeiz hnangv. Mv daan m'jangc dorn maaih ceng-hlo nyei hnyouv, m'sieqv dorn yaac maaih ceng-hlo nyei hnyouv oc. Hnangv yie ganh i hmuangv naaiv, maaih deix naaic yie zoux dorngc nyei, yie hiuv duqv yie dorngc nyei lorqc, mv baac ninh gorngv yie naaic yie oix laengz oix zipv wuov. Yie yaac maaih ceng-hlo nyei hnyouv nyei. Hnangv naaic hnangv gorngv mbuo benx fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo mv zeiz maaih nyungc hnyouv, mbuo zuqc maaih hiaaux suonc nyei hnyouv, nyiemc ganh zoux faix hnyouv, mbuo zoux dorngc nyei dorngx mbuo yaac bun mbuo wuov ndau hungh hec nyei zipv ganh dauh njaaux mbuo, zipv ganh dauh, mbuo yaac oix zuqc hoqc hiuv yiem ganh dauh daaih hnangv naaic. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc maaih naaiv deix siec kang nyei maengc? Weic zuqc mbuo fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh naaic hlo jiex zeix maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Ninh benx maanc muotc nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Mbuo mv zeiz la'guaih fu-sux a'nziaauc, mbuo yaac mv zeiz la'guaih zoux a'nziaauc nyei gong oc. Mbuo za'gengh ziangh zien nyei zoux. Hnangv gorngv mbuo mv maaih naaiv deix maengc nor, ndau wuov mbuo zoux bun Tin-Hungh naaic, mbuo benx mbuo hnangv fu'jueiv zoux a'nziaauc nor hnangv oc. Liuz mbuo mv zeiz ziangh zien setv mueiz daaih hnangv nor, mbuo oix zuqc dau Tin-Hungh, mbuo mv maaih waac dau Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo oix zuqc maaih ziangh zien nyei maengc, ziangh zien nyei fu-sux, ziangh zien nyei zoux wuov nyungc. Hnangv naaiv se daaih oix zuqc saauv gorngv mbuo oix zuqc maaih naaiv deix nyei maengc hnangv naaic. Mv baac yie mv zeiz gorngv ih zanc saauv jiex daaih dongh mv deix siec kang nyei maengc oc. Yie mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc dunh yunh nzengc, liemh jienv yie ganh oc. Naaiv yie gorngv naaiv liemh jienv mbuo nor, cingx benx liemh jienv yie ganh aqv. Mbuo mv zeiz dunh yunh nzengc se daaih haih maaih naaiv deix nyei maengc. Mbuo benx maaih naaiv deix yietc zungv nzengc, mv baac mbuo daaih mv dunh yunh, mbuo maaih qangx naaic mbuo daaih haih qiex jiez, mbuo haih hemx mienh, mbuo haih nzaeng jaax, mbuo haih zoux ziex nyungc, mbuo haih mbuoqc mv duqv, mbuo haih gorngv doqc mienh, mbuo maaih nyei. Mv baac hnangv gorngv mbuo maaih, mbuo benx zoix yungz nyei mienh, benx lingh wuonh hlo nyei mienh, fiem-fingx daaih dangc nyei mienh, mbuo maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo mv deix naaiv mbuo haih zorc mbuo ganh. Liuz mienh buatc mbuo gorngv, Ov, meih nyei fiem-fingx haaix norm dorngx mv horpc ni, meih zoux dangh mv horpc ni, mienh gorngv mbuo, mbuo yaac haih zipv duqv nyei. Mbuo haih tiuv duqv mbuo ganh nyei wuov nyungc, mbuo weic zuqc mbuo benx domh mienh nyei mienh, mbuo haih tiuv duqv mbuo nyei. Hnangv gorngv mbuo mv benx domh mienh naaic, mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo zungv buatc mbuo zoux duqv horpc haic, longx haic, mv baac ganh dauh daaih gorngv mbuo naaic, mbuo mbuoqc mv duqv zeiz nyei hnangv. Mbuo nqemh ninh gorngv mbuo wuov nyungc, mbuo oix mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux hnangv, mbuo mv oix ganh dauh daaih njaaux mbuo gorngv mbuo. Liuz, hnangv gorngv meih mbuo maaih, hnangv gorngv mbuo maaih naaiv oc, hnangv gorngv mbuo maaih naaiv da'hmz mingh taux da'cietv, mbuo maaih mv deix mv baac mbuo mv maaih mv deix, mbuo mv maaih da'nyeic da'faam da'feix, mv benx haaix nyungc. Meih mbuo daaih buangh yie hnangv gorngv mbuo maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, mbuo daaih buangh yie, yie oix dorh, yie oix caux jienv mbuo, yie mv zeiz gorngv yie haih njaaux mbuo, mv baac yie oix caux jienv meih mbuo hoqc ndau wuov hmien doic hmien dorh jienv meih mbuo hoqc Ging-Sou, bun meih mbuo haih maaih dongh da'yietv da'nyeic da'faam oc, liuz aengx maaih da'feix oc, hnangv nor, bun mbuo ndau wuov haih hoqc hiuv taux duqv daaih liuz mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh wuov nyungc hnangv nor oc. Liuz hnangv naaic, nziex mienh muoz mbuo haiz yie hnangv naaiv gorngv, nziex yie hnamv daaih jiu-baang doic mbuo corc maaih deix yiem meih mbuo nyei hnyouv cai fai naaic taux hnangv naaic ninh ganh ni, nyingv buv ganh ni, ninh maaih deix fiem-fingx fai ninh maaih deix ndau yietc zungv ninh gorngv daaih nyei dunh yunh nyei maengc fai? Yie mbuox mbuo gorngv mbuo mv dunh yunh, mv maaih haaix dauh dunh yunh. Taux mbuo mingh buangh Ziouv Yesu mbuo cingx dunh yunh. Taux mbuo taux tin-dorngh naaiv ziangh hoc mbuo cingx duqv dunh yunh. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv maaih haaix dauh dunh yunh oc. Liuz yie mbuox mbuo gorngv, yie mbuox jiu-baang, yie yaac bungx laangc, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo gunv bungx hnyouv yie, gunv bungx hnyouv yie. Yie mv dunh yunh mv baac yie zoux dongh wuov yie zoux duqv, yie haih zoux duqv, yie zoux longx jiex. Yie yaac oix dorh jienv ninh mbuo zoux longx jiex nyei gong, nitv fatv Tin-Hungh, mv leih gox Tin-Hungh. Yie yaac gaamv duqv gorngv, yie mv dorh jienv meih mbuo haaix dauh baac baac zoux dorngc nyei sic fai leih go Tin-Hungh, pioux jiu-baang nyei mouz deic, zoux haaix nyungc daaih weic yie ganh mv maaih oc. Yie zoux nyungc-nyungc yie oix zoux weic Tin-Hungh yaac zoux tengx jiu-baang hnangv nor hnangv. Yie gaamv duqv mbuox mbuo mbuoqc naaiv. Liuz yie yaac mbuox mbuo gorngv jiu-baang fai mienh gox yietc zungv, hnangv gorngv buatc yie zoux dorngc nyei dorngx, zoux mv zuqc nyei dorngx, yie laengz suonc hnyouv nyei bun meih mbuo dorh njaaux yie, gorngv yie. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic setv mueiz yie bun diqv dien i ziex second meih mbuo mangc wuov yiemc Ging-Sou oc. Singx Nzung 90:12 oc. Naaiv benx Mose daux gaux nyei waac. Tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Mienh muoz mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou meih mbuo jangx taux haaix nyungc? Hnamv daaih mbuo nyei hoc-dauh naaic oix gorngv taux haaix bung ndau? Yie tengx mbuo jangx, jiex daaih camv norm leiz-baaix aqv, yietc hlaax nyieqc fai i hlaax nyieqc nyei dorngx. Guai weiv ninh maaih norm hoc-dauh nor, ninh gorngv taux naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou se mingh taux norm hoc-dauh liuz maaih i dauh cai duqv zuqc. Ninh hoc-dauh ziangh hoc zeiz nyei aqv. Dongh Mose yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc oc, dorh jienv I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Mienh za'gengh mv muangx waac, ninh mbuo zuqc youh mingh youh daaih deic-bung-huaang 40 hnyangx, kungx cuotv Tin-Hungh jiex hnangv, zoux mv cuotv haaix nyungc zeiz nyei aqv. Taux Tin-Hungh mietc nzengc 20 hnyangx faaux maengx nyei mienh. Hnangv naaic Mose ninh jangx taux gorngv ninh mbuo zoux jiex daaih nyei, ninh mbuo guangc nyei ziangh hoc naaic za'gengh camv haic. Liuz ninh gueic njiec daux gaux tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh njaaux ninh mbuo haih saauv ninh mbuo nyei hnoi-nyieqc. Hnangv naaic mbuo fih hnangv nyei mbuo oc, jiex daaih nyei ziangh hoc naaic mbuo za'gengh guangc ziangh hoc camv haic. Mbuo maaih ziex norm dorngx, maaih deix mbuo buatc ganh dauh zoux mun mbuo, maaih deix mbuo ganh namx hnyouv Tin-Hungh weic mbuo mv duqv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh daaih lauh aqv oc. Liuz naaic mbuo namx hnyouv hnangv naaic nor bun mbuo nzuonx mingh oc, daux gaux caux Tin-Hungh bun mbuo saauv mbuo nyei hnoi-nyieqc. Mbuo dauh dauh mienh cuotv seix, mbuo hiuv duqv mbuo nyei cuotv seix nyei hnoi-nyieqc weic zuqc maaih mbuo nyei domh mienh mbuox mbuo zeiz nyei aqv. Mv baac nzuonx seix nyei ziangh hoc ninh maaih haaix dauh mbuox mbuo? Cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv, maiv haaix dauh hiuv mbuo nzuonx seix nyei hnoi. Hnangv naaic bun mbuo nzuonx mingh, mbuo ndau wuov bun mbuo saauv mbuo ganh nyei hnoi-nyieqc, mbuo zoux duqv haaix nyungc ndau wuov bun Tin-Hungh, aengx maaih haaix nyungc yie mv gaengh duqv zoux bun Tin-Hungh. Hnangv nor bun mbuo saauv mbuo nyei hnoi-nyieqc. Weic zuqc mbuo nyei naaiv, mbuo nyei m'sieqv dorn nyei mouz deic naaic, mbuo oix hungx norm hoc-dauh mingh oc, saauv mbuo nyei hnoi-nyieqc. Mv kang yie yaac la'kuqv mingh mv jangx an mienh nyei waac oc. Naaiv ninh gorngv heuc mbuo mv dungx kungx saauv mbuo nyei ziangh hoc hnangv. Mv baac zuqc zoux bun mbuo nyei ziangh hoc saauv mingh. Hnangv haaix nor? Hnangv gorngv mbuo kungx saauv ziangh hoc mbuo mv zoux haaix nyungc, mbuo nyei ziangh hoc yietc zanc ninh jiex jienv jiex jienv mingh aqv, zeiz nyei saah? Jiex jienv mingh yietc hnoi hmuangx, yietc muonz lungh njang nyei 14 norm ziangh hoc mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Maaih deix mbuo liemh biaa buon mbuo yaac mv oix bun mbuo nyei Tin-Hungh longc mbuo nyei ziangh hoc, zeiz nyei aqv. Maaih deix liemh biaa buon mbuo yaac mv oix caux mbuo nyei Tin-Hungh ndau wuov daux gaux jiu tong. Tin-Hungh naaic, yietc hnoi naaic, yietc hnoi yietc muonz 24 norm ziangh hoc Tin-Hungh mv longc nzengc mbuo nyei mv zeiz. Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx mingh zoux gong, bun mbuo maaih qangx hitv kuonx bueix m'njormh. Mv baac maaih deix biaa norm 10 norm buon mbuo yaac mv oix bun Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mbuo nyei ziangh hoc naaic kungx jiex jienv mingh hnangv, zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc zoux bun mbuo nyei ziangh hoc saauv. Mbuo zuqc zoux bun mbuo nyei ziangh hoc saauv, mbuo maaih haaix nyungc zoux bun Tin-Hungh, mbuo zuqc maaih gorqv-zeic nyei jiu tong caux Tin-Hungh. Hnangv naaiv zoux bun mbuo nyei ziangh hoc haih saauv jienv mingh, maaih lamh longc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ndau wuov Tin-Hungh gorngv, O, longx haic, yie nyei dorn, yie nyei sieqv oc. Liuz hnangv naaic yie tov juix nzengc deix yietc zungv bun mbuo jiu-baang. Liuz tov meih mbuo daaih buangh yie oc, dongh wuov meih mbuo nyei zingh nyeic dongh a'jang mbuo duqv saauv jiex daaih. Saauv jiex daaih nyei, dongh ih zanc mv deix naaiv aqv. Dongh ih zanc naaiv deix naaiv meih mbuo nyei zingh, o, tov zuiz. Dongh ih zanc naaiv deix oc, mv deix gong-mienh oc, mv deix yietc zungv gong-mienh naaiv oc, yietc zungv biaa yiemc gong-mienh naaiv, meih mbuo nyei zingh nyeic yiem haaix bung, daaih buangh yie duqv, fai buangh mbuo jiu-baang mienh gox yaac duqv nyei. Liuz daaih buangh yie, mbuox yie gorngv meih mbuo nyei zingh nyeic yiem haaix bung, meih mbuo maaih hnyouv oix caux yie juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaic gunv daaih mbuox yie oc. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, liuz bun mbuo nzuonx mingh daux gaux doqc Ging-Sou. Mbuo mv zeiz kungx daux gaux liuz mbuo haiz Tin-Hungh dau mbuo, mv baac mbuo daux gaux dau nyei waac yiem Ging-Sou. Liuz hnangv naaic nor mbuo lorz waac dau yiem Ging-Sou. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Laengz zingh. Lauh deix fai, zuqc lauh deix fai? Jiez sin, jiez sin daaih sung daaih buoz-zaux fai? Wuov, Mbuo kov duqv jiex Thanksgiving oc, duqv zipv laengz zingh, laengz zingh nyei hnoi. Mbuo yie sienx gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo dauh dauh duqv nyanc longx nyanc hopv nyei oc. Liuz mbuo naaiv hiuv hnangv, mv gorngv dauh dauh ndau wuov lingh wuonh junc, mbuo, yie nor buonv-sin junc oc. Liuz ndau wuov bun mbuo aengx jangx taux ndau wuov ih zanc naaiv se ndau wuov November nor, yie aengx gorngv deix taux Thanksgiving laengz zingh nyei jauv. Mbuo tiuv biangh daaih mbenc jienv zipv ndau wuov Christmas. Liuz nor, oix bun mbuo zieqv duqv laengz zingh nyei jauv naaiv ndau wuov jangx taux mv zeiz kungx daan yiem Thanksgiving naaiv nduqc hnoi fai dongh mv norm leiz-baaix. Mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo horpc zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz laengz zingh yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor bun mbuo jangx taux ih hnoi naaiv ndau wuov ziangh hoc hnangv nor yie gorngv siepv nyei, liuz ndau wuov yaac gorngv zoqc nyei. Bun mbuo zieqv duqv oc, jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic mbuo yiem Tin-Hungh daaih oc. Naaiv Ging-Sou yaac bun mbuo jangx taux naaiv. Ninh gorngv, ndau wuov naaiv deix yietc zungv ga'naaiv yiem meih ganh nyei buoz daaih yaac benx meih nyei naaiv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo maaih yiem mbuo nyei maengc naaiv yiem Tin-Hungh daaih nor bun mbuo zieqv duqv. Aeqv, liuz mbuo taux laengz zingh naaic bun mbuo jangx taux gengh se ndau wuov hnangv ei naaiv Ging-Sou gorngv nor daaih lungh ndiev mbuo duqv nyei nyungc-nyungc naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh nzengc oc. Mv baac ih hnoi yie oix bun mbuo mangc taux biei nyungc gengh lengc jeiv yie bun mbuo kuh jangx nyei. Ndau wuov yie oix bun mbuo hnamv mangc gaax, mbuo zoux Thanksgiving naaic mbuo yiem biauv mbuo mbenc la'hangx ndau wuov caux hmuangv doic zoux ziex nyungc ndau wuov za'gengh camv, maaih deix naaic nyauv gau oc. Mv baac setv mueiz naaic mbuo za'gengh laengz zingh haaix nyungc oc? Yie hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh dongh wuov mbuo nyanc hnaangx mbuo daux gaux laengz zingh nyei, mv baac za'gengh yiem mbuo nyei maengc naaiv oix bun mbuo jangx gaax mbuo za'gengh laengz zingh taux haaix nyungc oc. Bun mbuo hnamv taux naaic, jangx taux naaic ih hnoi yie oix dorh mbuo mangc bun biei nyungc bun mbuo za'gengh ndau wuov longc jienv nyei, mv duqv la'kuqv taux. Yiem naaiv Singx Nzung, da'yietv naaic bun mbuo zieqv duqv mbuo gorngv camv oc, jiex daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Giduc mienh sienx Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo Tin-Hungh nyei en naaiv za'gengh horpc zuqc laengz zingh oc. Aeqv, Tin-Hungh nyei en naaic haaix nyungc? Mbuo loc gorngv Tin-Hungh nyei en baeqc baeqc duqv mbuo zipv hnangv nor. Singx Nzung Sou ninh gorngv muonc deix taux en naaiv haaix nyungc liuz nor mbuo manc-manc mangc mv deix Ging-Sou mangc gaax hnangv nor oc. Da'yietv nyungc ninh nyei en oc, ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz yaac zorc yie nyei yietc zungv baengc oc. Janx waac gorngv heals me, mbuo mienh da'faam daaih gorngv zorc baengc. Zorc baengc bun mbuo hnamv taux gorngv mv zeiz kungx gorngv buonv-sin baengc oc. Longc jienv jiex naaiv zorc heals me naaiv mbuo lingh wuonh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lingh wuonh naaic yietc seix yietc liuz caux Tin-Hungh yiem. Mbuo nyei buonv-sin yiem naaiv baamh gen dangh baav hnangv. Hnangv nor naaiv bun mbuo bieqc hnyouv gauh ndo deix yiemc Ging-Sou mbuo mienh faan daaih gorngv zorc baengc. Janx waac gorngv heals me, zorc mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo hiuv duqv buonv-sin yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo gox jienv mingh, nduov maaih ziex nyungc baengc yiem naaiv, nduov lungh ndiev naaiv mbuo zorc maaih deix naaic zorc mv longx oc. Za'naaic laaix nduov baengc, butv baengc yiem mbuo buonv-sin daic yaac maaih oc. Nor bun mbuo bieqc hnyouv yiemc Ging-Sou naaiv zorc baengc fai zorc mbuo nyei lingh wuonh gauh camv oc. Naaiv se longx haic bun mbuo yietc liuz duqv njoux maaih lamh hnamv. Da'feix yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv oc. Naaiv se nduov deic nyuoqc oc. Liuz ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie. Naaiv en naaiv hnangv nor, ninh daaih njoux mbuo, mbuo dauh dauh zungv ndortv deic nyuoqc, mv baac ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih liuz ninh hnamv mbuo weic zuqc ninh korv-lienh mbuo. Da'hmz ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix, yie ziouc nzuonx lungh daaih hnangv domh, nzuonx lunx daaih hnangv domh jaangv nor henv oc. Bun mbuo, mbuo sienx mbuo Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo zinh ndaangc naaic mbuo maiv lamh hnamv oc, mbuo mau, mbuo haiz maiv qaqv, maiv lamh dorngx kaux. Mbuo sienx mbuo Ziouv Tin-Hungh daaih, ninh nyei en njoux mbuo daaih, ninh nyei en bun mbuo hnamv nyei jauv, bun mbuo Singx Lingh, bun mbuo maaih qaqv. Liuz ninh dorh daaih beiv taux hnangv domh jaangv nor, henv haih ndaix, mv zeiz kungx yiem naaiv nduov wuov diev kouv hnangv. Naaiv se gorngv taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh. Liuz da'betv, ninh gorngv Ziouv korv-lienh mienh, ceix en bun mienh. Ninh maiv qiex jiez siepv yaac maaih hnamv mienh nyei hnyouv buangv nzengc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh gengh maaih noic hnamv mbuo oc. Ninh yaac korv-lienh mbuo. Mbuo ziex nzunc mbuo kungx zoux dorngc liuz, hnangv ei mbuo baamh mienh naaic, mienh zoux dorngc mbuo nor, mbuo daaih ndau wuov qiex jiez beqv oc. Mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh gengh korv-lienh mbuo, ninh ndau wuov hnamv mbuo, ninh yienx mbuo, ninh ceix en bun mbuo, nor bun mbuo duqv la'kuqv taux naaiv. Naaiv se longx haic bun mbuo haih zieqv duqv naaiv liuz nor mbuo haih laengz zingh taux naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih ziex nzunc mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, dongh mv deix naaiv naaic mbuo la'kuqv taux. Liuz nor mbuo zungv lomh mv jangx taux mingh laengz zingh taux mv deix oc. Hnangv janx gorngv nor basic nyei, ndau wuov hungh hec nyei bun mbuo bieqc hnyouv nor maaih ziex nzunc mbuo la'kuqv taux naaiv oc, longx haic. Da'juov ninh gorngv taux ninh maiv zeiz zanc-zanc hemx, yaac maiv yietc liuz qiex jiez. Janx waac gorngv bears a grudge, ninh mv zeiz nouz oc, ninh mv zeiz nouz mbuo fai qiex jiez mbuo, mv gunv mbuo zoux dorngc. Mbuo hnangv Janx-Ingv gorngv naaic, mbuo mv duqv yunh nzengc, mbuo zoux dorngc nyei, maaih ziex nzunc naaic mbuo zoux dorngc. Mv baac mbuo ziouc zuoqv hnyouv nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ninh guangc mbuo nyei zuiz, ninh mv zeiz yietc liuz nouz mbuo, ninh mv zeiz yietc liuz qiex jiez mbuo. Naaiv se longx haic bun mbuo haih bieqc hnyouv naaiv, bun mbuo haih maaih laengz zingh hnyouv. Oix bun mbuo nyei maengc yiem Giduc ziangh naaiv baamh gen, mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo gengh maaih orn-lorqc, yaac maaih ndau wuov laengz zingh nyei hnyouv, gratitude wuov oc, duqv gorngv jiex. Liuz da'ziepc ninh hnangv nor gorngv, ninh maiv ziux mbuo zoux nyei zuiz dingc, yaac maiv ziux mbuo zoux dorngc nyei jauv winh bun oc. Tin-Hungh nyei en naaiv se gengh hnangv nor naaiv longx haic, ninh daaih hnangv nor beiv. Se gorngv ninh mv maaih en nor, ei mbuo ndau wuov Aa^ndam mbuo zoux dorngc maaih zuiz yiem naaiv nor, ninh daaih naaiv naaic ninh horpc zuqc dingc mbuo zuiz. Mbuo duqv gorngv jiex naaiv nyei oc. Mv baac Ging-Sou gorngv, Yesu daaih naaiv baamh gen mv zeiz dingc mbuo zuiz, ninh daaih njoux mbuo. Hnangv nor naaiv se gengh bieqc hnyouv naaiv nor gengh longx haic liuz nor mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh. Se gorngv ninh ndau wuov ei mbuo horpc zuqc duqv nyei nor, mbuo naaic ndau wuov maaih zuiz nor mbuo horpc zuqc duqv daic duqv ndortv deic nyuoqc oc. Mv baac ninh mv zeiz bun dongh wuov mbuo horpc zuqc duqv nyei. Mbuo duqv ninh bun dongh wuov ninh hnamv mbuo, ninh zoux longx bun mbuo, ninh nyei en longx haic. Naaiv nor hnangv nor bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo Giduc mienh maaih lamh hnamv liuz, mbuo Giduc mienh horpc zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv, maaih gratitude. Liuz haaix zanc mbuo buangh zuqc kouv maaih ziex nyungc naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh haih tengx mbuo, ninh haih dorh dongh mbuo buangh zuqc aqc nyei haih tiuv daaih zoux longx, yaac bun mbuo nyei maengc nduov maaih lamh hnamv, weic zuqc mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en dorh mbuo. Da'nyeic kang bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih liuz ninh aengx bun en mbuo, liuz ninh aengx bun ziangx za'eix mbuo yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Mbuo zieqv duqv naaic, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc liuz mbuo lorz duqv buatc zoux, mbuo ei jienv naaic zoux nor, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen mbuo ziangh jienv naaiv, naaiv mbuo cingx daaih haih, janx waac gorngv fulfill, mbuo nyei hnyouv maaih fulfillment oc. Jiex daaih wuov nyutc sinx fin-saeng ninh gorngv taux gorngv mbuo nyei hnyouv naaic maaih nduov wuov ongx fai maaih kuotv oc. Nor mbuo mv feel wuov fulfill, mv buangv hnyouv nor, mbuo lorz naaiv lorz wuov zoux, liuz zoux ziex nyungc naaic, mv gunv gorngv mbuo zoux ndongc haaix, mv baac setv mueiz naaic mbuo nyei hnyouv mv maaih peace, mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh, mv maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo mingh lorz dorngc mingh, mbuo nyei hnyouv kungx oc. Aeqv, liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, ninh bun ziangx za'eix mbuo nyei maengc naaic, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo daux gaux, mbuo lorz buatc Tin-Hungh nyei gong, lorz buatc Tin-Hungh za'eix yiem mbuo maengc zoux jienv mingh naaiv. Mbuo dorngc nyei, maaih dorngc nyei, maaih deix naaic nduov wuov, mbuo mv gunv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac mbuo buangh zuqc aqc fai mbuo buangh zuqc ziex nyungc nduov wuov tuix bouc fai buangh zuqc seix hnyouv nyei sic nyei. Mv baac mbuo hoqc jienv mingh, mbuo zoux jienv mingh, Tin-Hungh ninh zorc jienv mbuo mingh. Liuz nor bun mbuo haih hlo faaux, haih henv faaux, liuz haih jienv mingh. Liuz mv nzunc naaiv mbuo nyei maengc mbuo cingx daaih haiz maaih nduov wuov buangv hnyouv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, buangv hnyouv yiem naaiv baamh gen, buangv hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong-mengh, buangv hnyouv benx jiu-baang doic, benx hmuangv doic ziex nyungc oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv naaic, naaiv benx laengz zingh oc. Mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh ninh mbenc ziangx za'eix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zieqv duqv naaiv, mbuo lorz duqv buatc daaih zoux naaiv, mbuo zuqc daaux nzuonx laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix mbuo hiuv nyei mv baac mbuo mv zoux. Liuz nor tov Tin-Hungh orn hnyouv meih mbuo, bun meih mbuo jiez sin daaih zoux. Liuz mbuo se daaih haih buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nzunc mv zeiz nyungc-nyungc njien-youh orn-lorqc nzengc orqc. Mbuo mangc a'jang mbuo duqv gorngv jiex mbuo zoux Tin-Hungh gong, mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc aqc haic bun mbuo. Mbuo duqv buatc nyungc zeiv yiem naaiv ndo wuov Ging-Sou ziex dauh. Mv gunv gorngv ninh buangh haaix nyungc haaix aqc, mv baac setv mueiz Tin-Hungh haih tiuv daaih, haih benx longx nyei cuotv daaih. Liuz nor, orn hnyouv meih mbuo yiem naaiv liuz, bun mbuo jangx taux ziex nzunc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo hnamv jienv gorngv mbuo zoux longx, mv baac mbuo kungx buangh zuqc orqv fai buangh zuqc ziex nyungc, bungx mbuo, orn mbuo hnyouv, hnyouv namx fai duqv tuix bouc. Mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh haih dorh nyungc-nyungc daaih zorc mbuo, ninh haih dorh nyungc-nyungc daaih tengx mbuo, bun mbuo haih hlo faaux yiem lingh wuonh, haih hlo faaux yiem liouc yiem mbuo baamh gen zoux nyei nyungc-nyungc naaiv. Naaiv yaac benx wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zieqv duqv mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Fu'jueiv naaic ninh zoux dorngc mbuo yietc liuz mv njaaux, ninh mv haih, ninh mv hiuv. Ninh dorngc mbuo daaih sueih bieqc ninh dorngc, mbuo caux se aengx ndo wuov dengv jienv ninh mingh naaic ninh mv hiuv, nzunc baav naaic ninh mv hiuv. Orqc, janx waac gorngv discipline wuov, mbuo zuqc zorc, mbuo zuqc njaaux. Fih hnangv nyei mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zoux Tin-Hungh gong naaiv, maaih ziangh hoc Tin-Hungh ninh njaaux mbuo, zorc mbuo, mbuo zuqc longx-longx muangx, zuqc longx-longx zipv. Liuz mbuo yaac zuqc zieqv duqv naaic nor, mbuo haih zuqc laengz zingh nyei. Se gorngv ninh mv zorc mbuo nor, mbuo gengh mv hiuv. Mbuo jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei hnangv nor orqc. Mbuo zieqv duqv gorngv se gorngv mbuo dauh dauh mv duqv yunh nzengc nor, mbuo zoux mbuo maaih ziangh hoc dorngc nyei. Ganh dauh ninh mbuo buatc taux, ninh mbuo hnamv mbuo, ninh daaih taux zorc mbuo, mbuo gengh a'hneiv nyei zipv, liuz a'hneiv nyei manc-manc tiuv. Liuz mv deix naaiv mbuo yaac zuqc laengz zingh ninh mbuo. Liuz mbuo yaac zieqv duqv naaiv mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx ndo wuov laengz zingh nyei jauv bun taux Tin-Hungh orqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux orqc, mingh dengv taux naaic ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx orqc. Naaiv Tin-Hungh ninh bun ziangx, ninh hiuv duqv mbuo, oix mbuo ndo wuov hnangv nor zoux, nyungc-nyungc ninh oix bun longx mbuo. Liuz jangx mbuo gorngv taux, mv zeiz kungx longx hnangv, mv baac doix zuqc mbuo buangh zuqc waaic, ninh haih dorh orqv nyei jauv daaih zorc tengx mbuo, aengx bun mbuo hlo jiex, aengx bun mbuo duqv henv, aengx bun mbuo ndo wuov maaih qaqv aengx zoux jienv ninh nyei gong mingh. Naaiv se benx longx haic. Wuov mbuo hiuv duqv gorngv, mv gunv Tin-Hungh ninh mbenc ziangx ziex nyungc longx, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ndo wuov zuiz nyei baamh gen, liuz mbuo mauv jienv oix zoux longx, mv baac mbuo buangh zuqc, haih buangh zuqc aqc, haih buangh zuqc orqv nyei. Liuz Tin-Hungh ninh haih zorqv deix nyungc-nyungc daaih tengx mbuo. Da'faam nyungc bun mbuo, ndo wuov yietc zungv maaih ziex nyungc laengz zingh, mv baac da'faam nyungc ndo wuov oix dengv taux oix bun mbuo zieqv duqv, mbuo Giduc mienh mbuo sienx mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv mingh tin-dorngh orqc. Ninh mbenc ziangx tin-dorngh bun mbuo yiem wuov, naaiv se longx haic. Liuz mbuo nyei buonv-sin yiem naaiv baamh gen Ging-Sou hnangv nor gorngv, ndo wuov Baulo ninh hnangv nor njaaux mbuo, ninh gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz nyei biauv orqc. Mv zeiz mbuo baamh mienh zoux daaih nyei. Tin-Hungh zoux daaih mbuo duqv yietc liuz yiem. Mbuo nyei buonv-sin yiem naaiv baamh gen haih huv haih waaic orqc, mv baac mbuo mingh tin-dorngh duqv yietc liuz yiem. Nor bun mbuo jangx taux naaiv, gengh bun mbuo laengz zingh haic. Aeqv, liuz aac, bun mbuo jangx taux naaiv, maaih ziex nzunc mbuo gox, mbuo maaih baengc, mbuo haiz daux gaux camv nyei, mbuo laaic gorngv Tin-Hungh mv dau mbuo nyei waac. Bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh nyei za'eix naaic daaih hnangv nor, mbuo nyei baamh gen naaiv buonv-sin dangh baav hnangv nyei aqv. Aeqv, liuz ndo wuov setv mueiz naaic mbuo baamh sin, mbuo nyei buonv-sin yiem naaiv baamh gen naaiv ninh huv jienv mingh, waaic jienv mingh aqv orqc. Aeqv, liuz mv baac bun mbuo nyei focus, bun mbuo nyei hnamv, bun mbuo nyei mauv naaic yietc liuz duqv yiem tin-dorngh nyei. Hnangv nor naaiv, bun mbuo haih laengz zingh liuz bun mbuo maaih lamh hnamv. Liuz bun mbuo mv zuqc ndortv hnyouv cung, liuz doix zuqc nzunc baav mbuo nyei baengc yiem naaiv baamh gen mv haih longx. Mbuo mv zeiz yietc liuz yiem naaiv. Maaih deix mbuo laaix mbuo nyei baengc yiem naaiv baamh gen ndortv mbuo nyei maengc, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh yietc liuz kuh yiem, yiem wuov tin-dorngh. Hnangv nor naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv, yaac bun mbuo horpc zuqc laengz zingh. Mv zeiz laaix Mbuo gorngv daux gaux Tin-Hungh mv zorc mbuo baengc longx, mbuo se naaic cuotv liuz mv sienx ninh fai wuov oc. Aeqv, liuz yaac mbuo mv zeiz bieqc hnyouv dorngc gorngv, wuov, mbuo daux gaux wuov lingh liuz, mbuo nyei baengc sai mv longx wuov oc. Mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou naaic ninh mv gorngv taux naaic oc. Nor bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv liuz nor bun mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv, liuz bun mbuo maaih lamh hnamv. Naaiv za'gengh longx haic oc. Liuz da'feix nyungc, bun yie nor, yie buatc mv kang naaiv gauh longc jienv jiex bun yie weic zuqc mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz yietc liuz hnangv nor oc. Zinh ndaangc mbuo jangx duqv mbuo koqv sienx Tin-Hungh daaih wuov mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Aeqv, liuz ih zanc mbuo sienx daaih lauh liuz mbuo ganh mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yaac dauh dauh mv duqv yunh nzengc. Mv baac yie sienx mbuo dauh dauh naaiv, mbuo hnoi-hnoi mbuo zuangv jienv mbuo Ziouv Yesu mingh. Mbuo hnoi-hnoi mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei eix leiz naaiv longx jienv mingh. Longx nyei. Maaih ziex nzunc naaic mbuo longx nyei gauh camv. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo ganh ndau wuov gauh critical, mbuo mienh waac nor gorngv, ndau wuov hnamv muonc, kungx laaic duqv gorngv mbuo ganh zoux nyei mv benx. Mv baac mbuo longx-longx zaah mangc mbuo nyei maengc dongh zinh ndaangc wuov caux mbuo nyei maengc ih zanc naaiv nor, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh haih gorngv duqv gorngv mbuo nyei maengc gauh longx, dongh mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, ndau wuov mbuo lingh wuonh haaix nyungc longx jienv mingh gauh camv oc. Naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh zorc mbuo, dorh mbuo, yienx mbuo yiem zinh ndaangc taux ih zanc, hlo jienv mingh yiem lingh wuonh oc. Naaiv se longx haic. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo oix hlo yiem lingh wuonh, oix bun Ziouv Tin-Hungh zorc mbuo naaiv, mbuo gengh zuqc jiez sin daaih za'gengh zoux ninh nyei gong. Hnangv ih hnoi mbuo duqv buatc nor, mbuo gorngv taux Tin-Hungh bun ndau wuov zingh nyeic mbuo, mbuo zuqc zorqv daaih longc. Liuz mbuo zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo zuqc fu-sux. Janx waac gorngv thanksgiving oc, ninh gorngv laengz zingh liuz mbuo bun. Mbuo zieqv duqv norm ndau wuov za'eix, zieqv duqv joux waac nor, Tin-Hungh bun mbuo nyei nyungc-nyungc naaiv longx haic, mbuo duqv laengz zingh, mbuo duqv zipv daaih nor, nzunc mbuo zuqc zoux oc. Mbuo bun haaix nyungc? Aav dangh mbuo saauv taux oc, mbuo bun nyei ziex nyungc nyei oc. Liuz naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zuqc fu-sux. Fu-sux naaiv liuz bangc naaiv Tin-Hungh haih zorc mbuo, haih tengx mbuo. Liuz mbuo dauh dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc mbuo zipv Ziouv wuov, ninh hnamv mbuo nyei. Mv gunv gorngv mbuo zuiz-mienh, ninh hnamv mbuo the way you are. Mv baac ninh hnamv mbuo gauh camv naaic. Ninh mv zeiz hnamv mbuo dongh naaic dongh mbuo zuiz-mienh zipv nyei norm ziangh hoc. Ninh hnamv mbuo daaih. Ninh maaih Singx Lingh daaih tengx mbuo, oix orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo duqv mauv taux oix tiuv, oix zoux longx jienv mingh. Mbuo ziangh maengc mv zeiz yietc liuz benx zuiz-mienh hnangv. Mbuo ziangh maengc ninh oix bun mbuo hlo jienv mingh yiem lingh wuonh. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo ndongc naaic camv. Ninh accept mbuo, ninh hnamv mbuo the way we are, mv baac ninh hnamv mbuo gauh camv naaic. Ninh hnamv mbuo enough to bun mbuo aengx hlo yiem ninh, aengx bun qangx fu-sux ninh, ninh aengx ndau wuov maaih qangx daaih zorc mbuo. Naaiv benx yietc zungv nyungc-nyungc Tin-Hungh za'eix bun mbuo longx haic. Fi^lipv^poi Sou ninh hnangv nor gorngv taux, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longc nyei za'eix zoux. Naaiv gorngv taux gorngv desire and power oc. Tin-Hungh ninh bun mbuo maaih desire, bun mbuo hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo daux gaux, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo haiz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo oix fu-sux ninh. Ziex nyungc gong, ziex yiemc gong yiem naaiv, mbuo zieqv duqv dauh dauh, mbuo duqv buatc taux qiemx zuqc jiu-baang mienh tengx jienv zoux. Aeqv, liuz mv zeiz mbuoqc naaiv hnangv. Ninh mv zeiz ndau wuov bun mbuo maaih hnyouv oix zoux hnangv, ninh yaac bun qaqv mbuo. Mbuo duqv gorngv jiex daaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih bangc Singx Lingh maaih qaqv zoux. Liuz nor bun mbuo daux gaux taux liuz mbuo haiz guaax hnyouv taux haaix nyungc gong, mbuo gunv bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh bun qaqv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv benx yietc nyungc mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Aeqv, liuz mbuo zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh yiem mbuo nyei maengc, ninh zorc jienv mbuo mingh, ninh tiuv jienv mbuo nyei maengc mingh. Gorngv taux naaiv muonc, gorngv taux camv nyei, oix bun mbuo zieqv duqv mbuo benx Giduc mienh naaic, mbuo mv zeiz kungx daaih zoux leiz-baaix, kungx daaih baaux nzung, Kungx daaih muangx mienh zunh doz, kungx daaih zoux ndorm muonz mbuo nyei program, mv zeiz mbuo naaic hnangv. M'deix naaic longx nyei, mv baac gauh longx jiex, gauh longc jienv jiex naaic haaix nyungc? Tin-Hungh yiem meih nyei maengc, tiuv meih mbuo nyei maengc, zuangx Ziouv Yesu. Naaiv gauh longc jienv jiex dongh naaiv. Aengx dongh mv deix ziex nyungc naaiv, maaih ziex nyungc naaic mbuo ganh mv zeiz jiez gorn njiec mbuo zaux zoux naaic. Tin-Hungh oix tiuv mbuo, Tin-Hungh oix njaaux mbuo, oix dorh mbuo, mv baac ninh mv haih, weic zuqc mbuo kungx zueiz jienv wuov hnangv, mbuo mv jiez sin zoux oc. Tin-Hungh jangx longx oc. Ninh zeix meih mbuo dauh dauh daaih, ninh bun ziangx wuov zingh nyeic mbuo, bun ziangx za'eix meih mbuo, meih mbuo dauh dauh haih zoux nyei. Gong naaic maaih ziex nyungc gong. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih zoux, yie mbuo mv haih zoux oc. Liuz bun mbuo jangx taux naaiv, mbuo Giduc mienh mbuo oix gan mbuo Ziouv Tin-Hungh, oix zuangx mbuo Ziouv Yesu, meih mbuo dauh dauh oix zuqc maaih buonc fu-sux. Aengx meih mbuo bieqc hnyouv norm concept, bieqc hnyouv norm za'eix naaiv, gorngv mbuo maaih laengz zingh hnyouv, gratitude, za'gengh longx haic Tin-Hungh zeix meih mbuo daaih, Tin-Hungh bun en meih mbuo, njoux meih mbuo cuotv zuiz daaih nor, mv nzunc mbuo buangv hnyouv fu-sux ninh. Buangv hnyouv fu-sux ninh lorz mv nzunc mbuo njiec buoz-zaux zoux gong aqv. Mbuo haih mbu'ziex zoux mbu'ziex ndaangc. Zoux jienv mingh, mbuo haih camv jienv mingh, ninh zorc jienv meih mbuo mingh, ninh bun qaqv mbuo, bun cong-mengh meih mbuo. Naaiv aqv, mbuo Giduc mienh nyei mauv hnangv nor, oix hlo yiem lingh wuonh, oix hlo ziangh nduov mbuo nyei lingh wuonh biouv gitv dongh naaiv aqv. Mbuo dauh dauh maaih ziex nyungc nduov yiem nduov gong zoux jienv mingh naaiv, mbuo haih hlo yiem naaiv oc. Mbuo mv oix benx Giduc mienh daaih, daaih naaiv zoux leiz-baaix 20, 30 hnyangx, yietc liuz zueiz jienv bun ganh dauh daaih zoux, mbuo daaih mangc hnangv oc. Hnangv nor yaac duqv nyei, mv baac hnangv nor naaic ndortv zuqc meih mbuo, kuei zuqc meih mbuo, weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo nyei zingh nyeic wuov, Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo nyei fuqv wuov, mbuo mv zoux liuz, mbuo mv zoux mbuo nyei buonc, mbuo zanc mv duqv zipv oc. Mbuo duqv gorngv taux Ging-Sou nyei waac, haaix zanc Yesu, haaix zanc Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun mbuo, ninh heuc mbuo zoux naaiv, mbuo duqv wuov oc. Nor bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, naaiv bun mbuo nduov laengz zingh, maaih laengz zingh nyei hnyouv haih zoux duqv taux naaiv. Yaac mbuo zieqv duqv liuz, Tin-Hungh ninh yaac bun qaqv mbuo, Singx Lingh bun qaqv mbuo, mbuo haih zoux. Da'nyeic Ko^lin^to ninh yaac hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Singx Lingh daaih goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Hnangv nor naaiv mbuo mv duqv la'kuqv, mbuo zuqc njiec qaqv zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei gong fu-sux. Mbuo dauh dauh horpc zuqc fu-sux. Maaih gong camv haic oc. Mbuo zieqv duqv, mbuo a'hneiv haic, ih hnoi nyutc zeiv longx haic hnangv ngingv. Ninh maaih hnyouv laengz zipv norm gong. Mbuo aengx buatc maaih ziex nyungc gong camv gorx, caa zuqc yiem naaiv jiu-baang, mbuo qiemx zuqc maaih hnyouv zoux gunv daaih caux yie mbuo jiu-baang mienh gox caangh laangh fai caux jienv sic mienh caangh laangh, maaih za'eix haih dorh, doix zuqc haaix nyungc mbuo mv gaengh hiuv wuov, maaih zinh ndaangc maaih mienh zoux jiex, maaih mienh haih dorh liuz, Ging-Sou, Singx Lingh maaih qaqv haih dorh mbuo haih zoux nyei. Mv zuqc nzauh heix taux gorngv maiv haih zoux, mv duqv longc norm joux waac as excuse oc. Kungx gorngv, yie hngongx haic, yie mv haih, fai yie mv maaih banh zeic, yie mv haih oc. Maaih hnyouv, mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, Singx Lingh dorh mbuo. Ging-Sou gorngv Singx Lingh nyei qaqv bun mbuo haih zoux duqv mingh. Nor bun mbuo jangx taux naaiv liuz, bun mbuo duqv la'kuqv taux naaiv, oix bun mbuo maaih buangv nzengc laengz zingh nyei hnyouv liuz, se gorngv mbuo za'gengh laengz zingh nzengc mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, mv nzunc mbuo oix bun da'nqaang, mbuo oix bun hnangv haaix nor bun, bun mbuo ziangh hoc oc, fu-sux ninh. Naaiv se yietc nyungc. Liuz setv mueiz, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc tiuv, change lives, mbuo Giduc mienh naaiv mbuo nyei maengc naaic horpc zuqc tiuv oc. Se gorngv mbuo mv tiuv nor, mbuo lorz mv buatc jauv liuz nor, mbuo fai mbuo mv zoux mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc. Nor bun mbuo jangx taux naaiv, nor laengz zingh haic mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh mbenc ziangx za'eix. Liuz nor bun mbuo mangc taux biei nyungc mbuo hnangv nor laengz zingh. Da'yietv nyungc yie duqv gorngv jiex daaih oc, mbuo baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo yiem haaix, baaux nzung naaiv gengh ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh gengh longx haic. Yiem Ging-Sou mbuo duqv buatc taux ndau wuov Singx Nzung Sou maaih ziex nyungc gorngv taux gorngv mbuo a'hneiv baaux nzung. Mbuo yaac buatc nyutc zeiv yiem Maa^li^yaa oc, ninh duqv baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc dongh haaix zanc mbuo gorngv baac naaiv fu-sux. Mbuo haiz maaih buangv nzengc laengz zingh nyei hnyouv nor mbuo fu-sux. Mbuo fu-sux zoux Tin-Hungh gong, mbuo fu-sux mingh tengx ganh dauh. Se gorngv mbuo mv maaih laengz zingh nyei hnyouv nor, aqc bun mbuo fu-sux nyei zeiv oc. Aeqv, liuz mbuo fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv, jangx nyei njiec mbuo, nduov wuov Ging-Sou nyei waac gorngv ziex nzunc wuov, gorngv taux mbuo fu-sux naaic mbuo buangh zuqc aqc nyei, mbuo zuqc diev nyei. Mbuo mangc Ziouv Yesu yiem naaiv Ging-Sou, nduov wuov mbuo fu-sux naaic mbuo daaih zuqc mingh jauv hec wuov bung wuov. Maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc ziex nyungc aqc, zuqc mienh daanh ziex nyungc. Mv baac mbuo se gengh buangv nzengc hnyouv naaic mbuo zoux naaic mbuo mv zuqc gamh nziex taux deix. Mbuo zoux duqv nyei, zoux duqv mingh nyei oc. Aeqv, liuz nor, nduov wuov zuqc maaih norm fiem-fingx, liuz mbuo se daaih haih zoux duqv mingh. Nduov wuov mbuo fu-sux naaic mbuo mauv ganh nyungc, mv doix zuqc Ging-Sou nyei jauv. Mbuo mauv nduov wuov mengh hoc mengh dauh fai ziex nyungc liuz nor, zoux bun mbuo nyei gong mv mingh deix yaac gauh aqc. Mv baac mbuo fu-sux maaih the right motive. Mbuo fu-sux weic Ging-Sou, weic gengh buangv nzengc laengz zingh nyei hnyouv nor, nduov wuov Tin-Hungh ninh bun qaqv mbuo. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, ninh haih dorh mbuo jiex duqv mingh. Liuz nduov wuov a'hneiv haic, mbuo qiemx zuqc aengx maaih mienh camv nyei, gong-mienh camv nyei daaih, nduov wuov juangc jienv mbuo jiu-baang gong zoux jienv mingh oc. Da'faam nyungc mbuo laengz zingh naaic mbuo zuqc bun. A'jang mbuo gorngv taux bun nduov wuov ziangh hoc, mbuo zuqc bun zinh nyaanh caux jienv oc. Zinh nyaanh naaiv mv zeiz mbuo liepc daaih. Mbuo mangc Ging-Sou naaiv zinh ndaangc Tin-Hungh ninh liepc daaih oc. Mbuo duqv gorngv taux Thanksgiving, duqv 300 hnyangx jiex daaih oc. Naaic mbuo buatc dongh deix pilgrim ninh mbuo laengz zingh. Laengz zingh naaiv nduov wuov yiem naaiv Meiv-Guoqv nyei Indian tengx ninh mbuo nduov wuov lorz nyanc lorz hopv. Daaih taux naaiv ninh mbuo lorz mv duqv gaux, njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor zuangx ga'naaiv yiem naaiv deic-bung, njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor faaux lomc la'haaix, lorz duqv orv haaix nyanc liuz ninh mbuo laengz zingh. Mv baac mbuo mangc 3000 hnyangx jiex daaih, Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh liepc daaih bun mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor mbuo haih zuqc fu-sux, bun mbuo zinh nyaanh, yiem mbuo zinh nyaanh oc. Yiem naaiv nzamc leiz-latc naaiv, Ziouv ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, ziouc jiex siou cun-gaeng nyei zipv houc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc ziux Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo oix zuqc ziux wuov cuotv fim fongc horc oc. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, a'jang wuov mbuo doqc ndaangc Ging-Sou wuov gorngv nyungc-nyungc yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc ei jienv naaic, dongh Tin-Hungh ninh bun haaix nyungc mbuo wuov, mbuo zuqc ei naaic fungx nzuonx bun ninh oc. Zinh ndaangc nduov wuov ninh mbuo zuangx nyei nduov wuov nyungc-nyungc wuov, ninh mbuo dorh longx jiex nyungc daaih fongc horc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo naaiv maaih ziex dauh mbuo mv zuangx, mv zoux ndeic la'haaix, mv baac mbuo mingh zoux gong, mbuo duqv zinh nyaanh longx. Liuz nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux norm leiz naaiv ninh njaaux bun mbuo, mbuo zuqc dorh daaih fu-sux bun mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo jangx taux mbuo fu-sux bun mbuo jiu-baang nor, bun mbuo yietc hnyangx dorng bun mbuo jangx taux gorngv, meih nyei nduov wuov zinh nyaanh mbuo zoux gong maaih ziex dauh hnangv haaix nor. Mbuo zoux gong longx jienv mingh, janx promote jienv mingh, duqv nyaanh camv jienv mingh oc, jaa jienv nyaanh mingh. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux. Mbuo dorh daaih naaic daaih hnamv taux gorngv, o, yie fongc horc bun mbuo jiu-baang naaiv, yie mv baac oix zuqc aengx jaa deix fai? Oc, bun mbuo jangx taux naaic. Liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen zinh nyaanh nyei jauv nyungc-nyungc jaaix jienv mingh oc. Liuz nor mbuo zoux gong, gong-ziouv ninh mbuo yaac jaa jienv nyaanh mingh. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo fongc horc naaic mv zeiz yietc liuz dongh wuov deix nyaanh fongc horc. Bun mbuo jangx taux naaiv mbuo zuqc ziux dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo wuov daaih, mbuo zuqc ei naaic. Oc, naaiv se nduov wuov remind mbuo, bun mbuo hnamv taux naaic, bun mbuo jangx taux naaic. Aeqv, liuz nduov wuov mv zeiz daan zinh nyaanh, mv baac mbuo nyei ziangh hoc fongc horc. Aeqv, mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv nor, mbuo maaih hnyouv bun, mbuo yaac nduov wuov mv nqemh taux naaic. Liuz setv mueiz mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh se mbuo zunh kuv fienx oc. Mbuo zipv duqv daaih ninh nyei en longx haic, mbuo duqv njoux, mbuo duqv mingh tin-dorngh, mbuo oix mingh mbuox ganh dauh. Se gorngv hnangv mbuo gorngv jiex daaih wuov, meih mbuo nyei maengc, meih mbuo gaanv Ziouv Tin-Hungh, meih mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo maengc tiuv mbuo ndongc haaix longx. Dongh naaiv aqv, mbuo mingh mbuox ganh dauh naaic aqv, tengx duqv jiex ganh dauh. Mbuo mv zuqc mingh taux wuov koi Ging-Sou daaih mingh zunh doz bun ninh mbuo. Mbuo kungx dormc mbuo nyei ndau wuov testimony, zingh ginx mingh mbuox ganh dauh duqv. Naaic aqv, ndau wuov powerful jiex oc, message. Longx jiex nyei ndau wuov zingh ginx mingh mbuox ganh dauh, weic zuqc meih mbuo hnangv nor gorngv daaih, dongh ga'hlen nyei mienh caux mbuo zuoqc naaic, ninh mbuo buatc mi'aqv. Ninh mbuo buatc mbuo maengc tiuv mi'aqv, longx haic. Ninh mbuo zungv oix hiuv gaax meih mbuo hnangv haaix nor haih duqv naaic. Liuz mbuo gorngv, O, mbuo Ziouv Tin-Hungh, naaiv longx jiex nyei zingh ginx, longx jiex nyei zunh doz waac bun ganh dauh. Naaiv tengx duqv jiex, ga'nyiec nyei, mv gaengh sienx nyei haih zipv duqv. Naaiv yaac bun mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox duqv ceng duqv taaih dongh naaiv aqv. Mienh buatc longx haic yiem mbuo nyei maengc tiuv weic laaix naaiv. Mv zeiz nor meih koi Ging-Sou daaih, meih hiuv Ging-Sou haaix longx, meih qaqv mingh zunh bun ganh dauh, ninh buatc meih maengc mv tiuv, mv ndongc mbuo mingh ganh mingh mbuox dongh mbuo duqv paanx jiex daaih, mienh duqv buatc wuov dongh mv deix naaiv. Ging-Sou waac yiem I^saa^yaa, taux wuov hnoi meih zungv oix gorngv, oix zuqc dor-ziec Ziouv, yaac heuc ninh nyei maengc, yaac heuc ninh nyei maengc. Oix zuqc bun maanc guoqv hiuv duqv ninh zoux nyei sic, zunh ninh nyei mengh. Naaiv mbuo dauh dauh haih zoux nyei, bun mbuo dauh dauh mv duqv la'kuqv, mv duqv la'kuqv taux mbuo mingh zunh Ziouv nyei mengh bun dauh dauh, yiem mbuo laangz zaangc, yiem mbuo nitv fatv nyei doic, hmuangv doic, mienh muoz doic, haih nziaauc doic, zoux gong doic. Naaiv, aeqv, liuz mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei gong, ei jienv Tin-Hungh mbenc daaih, ei jienv zoux, Tin-Hungh zorc meih mbuo, Tin-Hungh tengx meih mbuo hlo, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, meih mbuo dorh mv deix waac mingh bun mbuox ganh dauh naaic, ganh dauh a'hneiv nyei zipv, ganh dauh yaac caux jienv mbuo a'hneiv. Naaiv se benx longx haic. Naaiv se benx mbuo haih laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz haih buangv hnyouv, nduov yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh, liuz yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Setv mueiz David Dale ninh fungx naaiv, ninh text naaiv daaih bun yie, bun mbuo Thanksgiving wuov, bun mbuo jangx taux. Nduov wuov mbuo haih doqc janx-nzaangc deix mbuo doqc, mv baac yie zungv nor deix mbuo mienh waac oc. Ninh gorngv bun ih hnoi laengz zingh nyei hnoi bun mbuo buangv nzengc Tin-Hungh nyei fuqv oc. Liuz laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, taaih ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun ninh nyei fuqv yaac mv zeiz nduov wuov kungx daan duqv longx nyei hnangv, mv baac mbuo buangh zuqc ziex nyungc dongh wuov aqc nyei fai nduov wuov mbuo zuqc borngz nyei. Mv baac mv gunv mbuo buangh zuqc deix, Tin-Hungh se longx haic bun mbuo. Aeqv, ninh yaac nduov wuov bun mbuo nyungc-nyungc nduov wuov haih duqv longx, yaac bun mbuo laaix naaiv mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei, mbuo bangc naaiv haih hlo oc. Naaiv yie buatc naaiv tengx duqv yie haic. Liuz yie laengz zingh ninh bun reminder yie liuz, oix bun mbuo limh mbuo wuonc norm message yaac bun mbuo ziangx taux gorngv mbuo laengz zingh naaiv maaih ziex nzunc, maaih nduov nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen duqv nyungc nzengc. Mv baac mbuo haih bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh liuz bun ninh haih dorh nyungc-nyungc daaih bun mbuo haih duqv longx nzengc. Liuz mbuo hnangv nor naaiv mbuo za'gengh maaih lamh hnamv haic oc. Liuz bun mbuo mbenc jienv taux Christmas. Hiuv duqv gorngv norm season naaiv maaih ziex nyungc nyauv aqc oc, busy, busy season. Liuz mv gunv mbuo ndongc haaix kouv fai ndongc haaix aqc, buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix nyauv, mv duqv la'kuqv taux mbuo Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux maaih laengz zingh nyei hnyouv, gratitude. Mbuo horpc zuqc maaih njien-youh orn-lorqc yiem naaiv baamh gen weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Nor bun mbuo jangx longx naaiv, bun mbuo mv duqv la'kuqv naaiv liuz nor bun mbuo a'hneiv njien-youh oc. Liuz hnangv jangx Steve gorngv nor, mbuo buangh jienv hmien mv baac mbuo smile, mv baac yie sienx gorngv mbuo dauh dauh yiem gu'nyuoz horpc zuqc maaih njiec weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaiv maaih njien-youh orn-lorqc oc. mbuo sienx mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih ndau wuov lamh hnamv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Aeqv, liuz mbuo yaac horpc zuqc hinc naaiv hnamv bun ganh dauh lengc jeiv nyei oc, especially naaiv norm season oc. Liuz mbuo za'gengh maaih longx haic nyei zingh nyeic, mbuo ndau oix mbenc jienv zipv. Liuz nor bun mbuo jangx taux naaiv oc. Mbuo yietc zungv nqipv zingh daux gaux bun leiz-baaix. O yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo zieqv duqv yaac bun yie mbuo aengx jangx taux gorngv nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih. Maaih ziex nyungc Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo, dongh yie mbuo zuiz-mienh zungv horpc zuqc daic, horpc zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac Ziouv corc se mv guangc yie mbuo, aengx bun meih Dorn daaih liuz naaiv baamh gen njoux yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo duqv njoux, bun yie mbuo zieqv duqv liuz, bun yie mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv, yaac bun yie mbuo zieqv duqv meih nyei za'eix yiem yie mbuo maengc hnangv haaix nor, haih muangx Ziouv nyei waac, ei jienv zoux. Yie mbuo laengz zingh yaac a'hneiv meih mv zeiz kungx bun ziangx za'eix yie mbuo, meih yaac aengx bun qaqv yie mbuo haih zoux duqv cuotv, haih zoux duqv mingh. Nor bun yie mbuo jangx taux naaiv duqv la'kuqv taux, bun yie mbuo maaih orn-lorqc njien-youh. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem naaiv baamh gen, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hingh jiex nzengc, bun yie mbuo mv zuqc gamh nziex, bun yie mbuo zungx jienv maaih daamv maaih qaqv borngz naaiv baamh gen dongh yie mbuo zoux seix ziangh jienv nyei ziangh hoc. Setv mueiz yie mbuo duqv mingh yiem tin-dorngh dongh Ziouv mbenc ziangx bun yie mbuo wuov. Yie mbuo a'hneiv, yie mbuo njien-youh yiem wuov. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc yie mbuo zoux baac leiz-baaix tov Ziouv ziux goux Ziouv nyei naamh nyouz cuotv mingh yiem naaiv baamh gen bun ninh mbuo maaih qaqv borngz ninh mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc borngz nyei, bun ninh mbuo haih zipv dongh Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo nyei, liuz bun ninh mbuo zipv daaih, bun ninh mbuo zieqv duqv, bun ninh haih nzie bun ganh dauh, haih tengx ganh dauh, haih hnamv ganh dauh. Weic laaix yie mbuo benx Ziouv nyei dauh dauh nyei naamh nyouz, yie mbuo a'hneiv, yie mbuo laengz zingh. Ih zanc yie mbuo daux gaux